Savea foi malaunga ma fala e au taua. Mo e o le a fa longo ai. Ia pa ia tu foi. Ia vea ma vai manu i la ngona mafatia. Mo langa wa mantu tu manga lala i le fia tau mafa. Ia vea foi nei pese pesenga. Fai matatalo file mu. Tanto te fiso tai ma mafuta fantasi ai ma le antua ma manu. O le tatalo. Ia wha manui a tele le antua i le nei wha moe moe. Ia wha pea foi o na o atu ma manuia i lunga o i lato uma o le a fita wha fonga fonga. Wha longo longo i nei pe senga. Ia i le antua pele vi inga nei o i le wha mawau lama. Ameni. Yeah.
mataua po olea le pungai ua e whaapea mai ai o whea alofa a maoni o le alofa e tau i le oti ta alofa i o manatu o leo wa e tu i alo ufatu e mana tu ale amatanga ya upu mau loi mata na e fai mai ele ai se unga o la ta mafutanga wa e lo nei leo langa ma ua sui fo i olo uanganga o nei mau mea na o mana o iai ua lelea uma i le ala sila sila mai ia i nei mea ua o fai o lalo i fore tunga mau o te tau atu ua o fo i mai ai umatu o si o uola fasia ita i faiti o ngā ae mo oe o te le i whaafiti sa o whai a mea sili sili Ia, tarofa lava pa ia bawalunga o le whaafonga tāpua ia le tātou tunu pele Samoa. Ia po whia lava ia le whangatia ma le matawhanua po le siu whanua o loo e mai moa mai ai. Le sila mai moa le tunu u mai tawha e fio le lalulangi. Whatalo whatu, whamalulua tu fo i ua tuai a mata le tātou por kalabe. Le ai ele o le whaiwhaianga mai. Ai sa whaile ngā ruenga wha insini e le nei tau. Ida ia mawhai o na ato toa ma matango fie. Ia le tūlanga o le tātou por kalambe le so e le ngatala e le whaalongolongo mai. Isi o utama i leo vai vai. Ia e whapena foi o na e wawa ai mai. Ia po ai nei tangata e whai tua nei mea. Ia whaamalulua tui fo ia tātou whaatalanoanga wha business me lau whionga i lea loli inga malmana, tainga malmana. Ia ma le pulenga fo o le tātou whale wale le G mana wholesale autos o le tali le ioe mo oe. E le ma whai ona whaangaloina o le a whaau o pēa. Ia ma sa ili atu se avanoe lau whionga. Ia ma whai ona maua fo se whaamadinonga. O le tūlanga o loo whaua wai ia le au nanga ma le tautua a le G mana wholesale autos i so o se teimi. Ia talu mai lava ia le vavao o le COVID-19. Whatalo whatuai i le nei tae au. Whamalo le sui whamunuia ma le wholau munuia o le tātu tunu. Ia whaua wawa iatu ua fotu manu o le tae au folk i le tausanga. Ia ma le la fui vai aso. O tuana iatu o tātou a tūwai i le amatanga o le nei masina fau, le masina o September, o le masina lo naiva o le nei tūsanga, le o toi mama, tolu masina i ona tātou o tu fo i le kilisi masi ma le tausanga fau, sa avalinga ma le fōlaunga le atunu, ma lo le papale, ma lo le ono sai, ma lo le whatotoa wai le whaigofie nei wai tau, e ngata i le vavao, le anga ngā ruenga o le tamao a inga o le atunu, tau fia maloka tua oi o le mawhaiu na whiawai. Ia e oso ai le whewhe e o le istangata. Ioe, e tū ai le whewhe. Ia ma whaali ingo fie. O na whai mea ita i alea. Ia maka ei ia solfangua ma meo ipu. Ia, so ia. O na paulava o le nei vai tau. Ia ma le soifuanga e whapena. Fe mou wa le taimi wa le lei o le taimi fo i wa mase ia ona fa pe nai le vole ona fai ai ele fai titi ai le nganga fa tailo tatu te pau siri le langi ona lana pule fa soifua ia malana fa so le ola ma le malosi le ngata le pa ia maulungo le tatu tudu o mai mo tele se yo ono mo ngaiti ia ai fa pe na fo i le lo Samoa.
e le ngā te i Samoa loa lala ma papa au i nei, i a whapena fo i Samoa i le atunu pele. E ama so se tafo le lalo langi lo ma whai ona mai mua mai ai. O ma ngā lulu e fo i ama tautua i fo ma avea i fo i nā no whanga ma nā tunu mo lātou ainga. I ama overstay ai lava, ma sana over ai lava. Ma ua le toe ma whai ona toe o mai, ini whaalave lave whai, ia, ono le tūlanga le nā. O le whaale tonu o pepa, ai manatua lei, o le olo i aile whasoa soari mo i la tō, fo le na malanga mai. Ai te ua so o ai ma le vao ia, le apo o le vavao, po o le tau fio, ma le loka ina o tua oi. Ia olo i ai le nganga alofa, o le matanga alwenga o le New Zealand Immigration, e toi whaafawilo visa. Toi whaapopo waso i le tulanga o le tulafono alo ia. O ta lofa le nei tai au, pa ia maulunga, ia tau o le tawhatolu, e peo na masan iai, ia lo tātou vānu nofo. Ia, a wāta masao le langi, a whioi o le tala le lei, a whainga alunga tutofi le atua, pa ia wha le atua. I whata whaitaulanga fia e le ngata i New Zealand, Samoa, maso se atunu o le lalolangi. Alola se fua manuia, whaftai lau tau tatalo, lo tau whanono madu o wase manuia o Samoa. E le ngata i le nei atunu, e whapena fo i le tātou atunu pele i Samoa. Ia maso se tafa o le lalolangi. Whatalofa mwhaatulo fo i pa ia whaale malo, ia pe o le iai, ia whainga malo le rei utunu, le fionga le kovana, ia whapea fo le fionga e le tumaitai pāle bia, malana kāpeneta, ma le pāle mene, o tamatongia, ua lautongia o Samoa, ma le Pasifika i tonu, o le mautafono ma le pāle mene. E pe iai le fionga le Rimin Star, o le fionga a Honourable Tofae, au Pito Suo William Sio, malona fo i au waa, ia whapea fo i le tō tele o nisi o lautongi ai, ia whapea fo i lau fionga le konsula, au aula malo tuto tasi o Samoa, lau fionga whaalo toi, ia malo au waa, malo le se fumria. Talofa fo i le fionga, o le ofisa sidio lo o whaawa, ulu i ai, ia ngā luenga le malo Samoa, i le nei atunu, le komisina o le malo Samoa, lau fionga, le sunga le pali tele, matua ia le asi Tommy Scanlon ia ma le whaletua whapea fo ilo na o waa le lau mua e Wellingtone a lola se fumanuia whaatalo whātu le polokalabe Savea ma le Tanoa Ava ia ma le whangawhao ia Teresa le nei tai au ia ele tu ai ia le whaatalo whafo i ma whaatu lou i pa ia masani o le tātou tunu ia wale tātou vāna nofo pa ia whasino wātama mainga ainga foi matama, ya, ainga nofo, ainga oe, ainga papa, ainga te whaiwha i ai Samoa, ya, ai li poi, i le tausinga vātele a tu mua mupule, o i tu au mala taua ainga le taima le vā au fonti, ya, whapea foi tama a le ulo a manua tele, ya, malu le whalisalau malu le sui fuamanuia, ya, te dane foi, ya, le tapo inga, ne whaleanga fulu ma le lau nā mutasi, ma le nau whamaupu, ia tutuila le mamanua, ia te oe tu mua le motu, a lola sa i fumanuia, whatalo whatu le nei tai au, ia lau tua ona, sa vepesta, ta mare langi le lua i li, se yuli, le mare atua Al Harrington Lavea, tātu mafuta mautou, se ia pa ia foi, ia se kaimi e mali e ilo loko. Eu mai loa o Teresa me ka hau ia ka ue o lava ngā mea. Kele me ka unga whai ia vai o ka maering ei po. Ia ma whatalo watu ai ele mamalu o ta maa uma. O ta maa lelei a toa ma ta maa wha lelei, o ta maa wha leongolua, o ta maa whiololo, ta maa mātutua, ta maa wha leonoloa, ta maa laiti, ta maa talavou, ia awa o le aso wha sino tonu. Tanu mai le aso se fulu o le maa sino o iuni i le afe iwa se lau se fulu. I le atunu o Spokane, Washington, i Amerika. Lea na fuai le ulua i aso wha mamaluina i le tala wha solo pito le lalolangi. Le aso ta maa, ioi.
whaelonga ai lo tau sao taua. Whaelonga ai lo tau sao aloa ia, ele ngata lea veo oeo se tamā, na ta wala mai ai ni whanau e whaitino le lalolangi nei, ia ai whapena foi. E whaelonga ai foi mawinga o tamā, o le lātou sao i le tamau a ingo le tunu. O le lātou sao i mafufunga i le tō wham le whaututanga. O lātou sao e tusa ma le ngā luenga whakerisiano ma le ngā luenga tālai. O le lātou sao i tūlanga o whainga upu ma mea lo vetei ei upu i upu whai o malo. O le sao whaasai en tisi. O le sao i le tau fuafua e whai me leanga. Whaatasi ai ma mele lei. Wai o whaatasi a mea nā tama. E aku whaakasi a mele lei ka ma aluange ai. Ma mea marie. Mea whaale marie. E ma mea umanga pure o kou ngai kou kiro umanawa. O mai lau tama. O manuia lau tama. O sanga tonu lau tama. E kali lava eri ka ngaka la kouia e lona loto fua teifo pe wha leo pe naona e tali le leo alava oi e to tono lo lava loto ma lo mafo fau ma lo fatu pule oi le mele na ala tatu o ya se itale pese lea e wha talo fatu ai i atu tau ta mamtina matutu o le tunu tu asin sina ma lo se fu bruia whaftai fu i te talo i le nei vai aso talo fatu i nai tamaiti. Talo tamaiti, e ale koe fo i lea onga. Ma le moe umi, ia alo ono sai. To anga, i hele o toi mamau a fo i se taimi. Ia ona se e fo i lea i tātou suenga ma mea whapena. E su i nailo ma fau fau. O le mea na e lulu, o le mea fo le nai te sele sele. A whai lavona e aluatu, a whaimaile a onga po le lecture, po le tutorial, o lo e iai, po a lava ni study groups, e whai a alai kuskusi e oele po lo kaupoe, ia male whanga le kaupoe, ia male a u o le inkia. Ia o mea whai ngā e kuskusi lalo lau api le kaimir suenga. Hello. E a whatalo whatu i nisi, o lo loko a pea, o 11 fia o i Samoa, fia o i Australia, toi fia fo i Amerika, a lea o loka mau e pea o tau i filifili nei, i ono sai, i ono sai. Mawa wha pale, i wapena fo i atu tau, o e o lo tau sia nei o tātu, a inga nei mai fafo, o levan toi fia fo i oe, au e te lae televiso swani, au e te wha u, i oe, malu wha pea o levanga ngofo ngika ngaka, ngal wha kele ai, mal wha kele mea furu, e awa upsa sao, upu ke whai akuai. A wale me moni ale nā, o tala la istangat, ke awa wha te awa wha mai, mea ai, awe ka e ele, ka iluai kūlai ka e ele, i alu le paipa male, vai vevela male, ia, ngā mai le wha akau ke le, ai le vai asola ngei, fo ile leo, o mea whai ki, o le suka, ua uma, o mai, ia whawhia, e ingo ki ia, i kaimi uma, ingo mailo, whakua popunga le meo le, ki poki fo lea, vai vevela, Mo sai, la ui fo ia sai mingi. Talo for love and warm Pacific greetings to you. You're listening to the Voice of Radio Samoa 1593 AM here in the city of Auckland, New Zealand, coming live to you from wherever you are in the world. Talo for love. This is the Tanoa Ava with Savea Pista, Al Harrington Lavelle. Welcome to the show. Sei pati ipo le tai au matau au. Ia ipo tau mafa se ava. Ia avamua ia te oile tua ile dei tai au fo. Fetilo fa isono, wale tawa ilona loto. So e sauia, o le vai nulea e te tau mawhaina. Papu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Whaalango mai, i lo utau au e te mapua. Le
se fulu se nese I whaalawai A o se ato whalu Pela vai o se papa mafu Amu ia la sano Wa file mulo na masalo sano Se ia lo famai O lo uola wale mawhai Leu so e sauia O le vai nu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua No fi mai mafia O so ai le tau langa ua pia E la fua ina O ia o se tasi e lea no faina E masa e sae O lava lava e le taina Puno masamali Le ai se upu e whai mai Le uso e sauia O le vai nu lea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Le uso e sauia O le vai nu lea e te tau mawhaina Mapu mai e le paolo Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Bako, sole bo misi pika bako. Via ba lo bako. Hey ala ke aku pasi anwa. O baka at bako ah. Bingi. Itoka na ipatasa umpa ai. Patala po apatala tinjele mana oi. Ai tasi la bale pato o tel mana oi. E alla mai la pa ile tani mai. E ota tele bai ma au ai. Au o au mai tinjele au ai. Ai la bale pato o tel tai. Sau le pato nas a amo sasa ile ambo bo omaneka apoka fiu lava ele ango o ka finga papola apingi oi elango e foi ma I akala afanga ele kama nga kausita asusu oi ilo langa ai upale Ia lele pato Ia lele mapu mai a malolo pato se I vai O leo o tau mai I whanua le sao le fionga le pule o le tātou Fale ta vale le Henderson Cars Fa malulu at Samoa le maua se tātou le whato amu tu ei le avanore ma le fionga a muli anga tele Whatalo whato ai muli anga tele ma lolo soi fuamuruia O a mai lau fionga Welcome to the show muli anga tele Talo whalava Yes, Palava Malo, the fall of Shunga and Savea. Well, it's great to be once again on air with you and saying it should be either 2 or 3, Savea. Yes, indeed. Yes, and people are coming and buying cars, and because of Father's Day too, a lot of people are shopping and buying something for their dad, and also a lot of people are buying vehicles for their father too. So yeah, that's fantastic because tomorrow is a very special day. It was founded by a little girl by the name of Sonora back in the 10th of June, 1910. So it's almost 100 years ago, Muliangatele, and we've kept the tradition for many years.
And it's good to recognize the contribution of our fathers to the world and to our community and within our families, Mulianga Tere. Yes, very informative, and you're always very informative of the things that happen around, and well said so, because very special day, Savea, because fathers they play a very, very big role, or one of the biggest role that a family member could play in upbringing the family, and those are the ones who really go and work hard to earn bread for the family and look after the family while moms looks after the household. So traditionally it's been going on forever, you may say, but yes, the love, the care they have brought us up, and the way they have brought us up, regardless of what we give or how much we give, it never be enough. And by appreciation, with love, whatever we can, we should always look after them. That is the important, the biggest gift you can give is looking after them and taking care of them, Savea. And whatever we can give them as a gift, just to appreciate, is always even better. So yes, to all our listeners and to everybody else, a very coming happy Father's Day in Savea, and also for you and the family, and for everybody else too, my friend. And it's always good to appreciate these things and acknowledge it, because it is a very special day. Fantastic. And I know it's very, very true. And I'm sure that some people are down there at the yard now, and some mothers are looking around at something special for their dads. Can you tell us something? Is there a particular mother looking at something for dad today? You not believe, actually, two families. Actually, one family, one mother has bought a brand new car for the father for Father's Day. And brand new Mahindra, a beautiful red one. I think they are around. They basically looks like they've taken the vehicle, and a brand new Mahindra Savea, and they're very, very happy. And then this, what happens? You cannot compare the quality. You cannot compare the quality of certain things, Savea, because quality is supreme, and it maintains its value, its price, and this is what I always say to our people, and say that you have to be very careful when buying things, because quality is very, very important, Savea. Quality is your savings, quality is your asset, and all this money that you spend on these things, that's your hard-earned money that you have worked hard for it, Savea, and might as well spend on good quality things so it becomes your asset. And this is the advice to our people, to our community, that please, you must check the quality. How do you check the quality? Check the vehicle, check the kilometers, and also check the prices of these things over there, Savea, because that's also right. I've seen nowadays that kilometers playing a major role in these things, and just a little bit more knowledge to our community that you must be aware of the kilometers of the vehicle when you buy these vehicles, Savea, because kilometers can make a big difference in the price of the vehicle. Absolutely. Two identical cars with different kilometers has got completely different, well, it should have, let's put it that way. Yes, it should have a completely different price, because the more the kilometers, the more it has been used, the more maintenance it will require, and also the value does come down quite a bit. So please be aware and be careful of the kilometers of the vehicle when you buy the vehicle there. Lena, whafonga maltatu to do battle dom, Faso for Imbaleri Pulo Tatu, Faltaval Henderson Cars, Lef Yoga and Bulianga Tele Shoe Singer. Eta wotele lo mbala malambal tavale. Yo. Volea le telo kilometer la wayai. To siaki fa lele, alea le tau. Yo. O mea umalavana, e tau, whapea tātou ai le taua, ai loa ina. O tala whenga i lau tupe leo lo alu ta vale lea. And that's why, Mulianga Tele, I am very appreciative because of your efforts to explain these things. And not only that, it gives me
great pleasure to, really simplify the value for money and also, the finance package that is very, very important when you're dealing with buying a car, Muliangtel. Absolutely. When in New Zealand, basically, most of the things do revolve around finance, and people do borrow money to build up their assets. So once again, as rightly said, the interest rate and the finance rates are so important because it's your money that you'll be paying. It depends on you, how careful you are, whether you like to pay more extra unnecessary money or you like to save your money. So be careful of the interest rate. Very, very important. Savea, not forgetting that on Father's Day, Savea, over here there's an extra special gift we're giving to all our customers who are buying vehicles, and also a cash gift for everybody who's buying vehicles. And we make sure it's more than enough in the hand. And also, your name is going in the big draw of $10,000, which is around 3rd of October that we are drawing. And so you could also be sharing this $10,000 too. So nobody lives here empty-handed, and everybody is given more than enough cash in the hand. And of course, the special Father's Day gift is given to all our customers too, Savea. Yeah. And so many of them are coming down over here. People meeting. It's good to talk with the people because we love talking with our people and explaining them and sharing them the information which we know and giving it to them so that they are more aware of how, where, and what to buy, Savea. Fantastic, yeah. Now, whafonga mai le tunu te lele be alofa mo atu I le sunga e mulianga tele shusing pe a whai e te malanga I le nātu no whanga le sol tasi wa wha Cavendish Drive mantua o le aswa bitoa mo te ma uma o le lalulangi ia miselo fo I te mai New Zealand ei. Maua le mea lofa mo oi na ia bautinoa e umana whatolu ta vale alo iai masina tupe I lo a au. You know what, mulianga tele. I really enjoyed that tayo, fish can that I got from you. Very, very yummy, man, my brother. we always give the best of the best quality. There's still some left over here that we are also giving away. Could give away. But what we have done actually during these hard times, Savea, you know that our people need help here and also back in Samoa. So we are giving away more cash so that they could decide what they'd like to have to Savea. So yes, we're trying to work out a way where we can help our people and community so they'll also be sort of more relaxed in terms of finance and money. Yeah. Because of this COVID-19, the coronavirus, things have changed a bit. So we have to be more careful about our finance and the money, Savea. Fantastic. Yes. All right. So let's do the numbers. If you can confirm with me that you're actually open tomorrow as well, Yes, we are from 10 o'clock to 5 o'clock. We are at 194 Cavendish Drive in Manukau City, 194 Cavendish Drive in Manukau City, and the free calling number is 0800 711 711, 0800 711 711. Okay, well, I'll let you go and talk to some of your customers and those who are looking for something very, very special for their fathers or their dads or their partners today. But great talking to you. Always a pleasure, Murianga Tele. There you have it, ladies and gentlemen. Yeah, great man, great gentleman. Le fionga Murianga Tele shusing. E whaatafa lava ina ia mawhai ona whaataunu le mea e te whinangalo iai. Ina ia whaamariina lo whinangalo. Maloloto I se mea olo e mana oai. Awarawa sta vale le ainga. Ia anga I le tai o le tasi vatolu Cavendish Drive I le o ngā tutolo le taulanga whaatau I mangele I Manukau. Ale o le rafo I e mania lau vala au I le nātou telefoni e leise. Togi o valu sa lau fitu tasi fitu tasi. O valu sa lau fitu tasi. O le ua se fulu minute o te aile tu lai tasi wha boe lo o manuia oe. Ia malou a inga. Ia bangalu wenga fo I o lo whea ngai ma oile. So a fai o lo o e malo lo. Ma nei a tele. Matua I whai alau malo longa.
e ngata ai ia le malolonga. Ona ua alu le vai aso, ia o e lailoa, i lau whaasounga, i tiute mawhaiwa sa utou whenga iai. I nai meo lo tupu le loto i whale, le asuna nafi le na sa unua i le fionga le tamaita i Palemia. The Right Honourable Jacinta Ardern, the Prime Minister of New Zealand. E tasi le tangata na maliu na nafi, i le nei fwoi mai aso. Ua mautinoa, mawha maoria, ia na afia i le corona, vailusi le sfrumaneiva, COVID-19. Ia, ai o lea la ua whailoa mai. O lea tātou se EIP i le fola lea, 2.5, level 2.5, so ia o lia le aso sfulma le wha, o le masina nei lava, e pa ule na i le aso ngafua o le vai aso fau. Ia ona toe au mai fo lea, o se isi whaalinga tāua, a wale nofsi le fia le tātou tunu. O talo whatu ilunga o le tātou polokalame, ia le Facebook page mana tua na ua watu whaatasi a mena e lua le teimile nei, Tanoa Ava te bawai le sao le isemi te piu piu ai. E lunga le Facebook page le na lo ola le temile nei whapena whamal tātou YouTube channel. Ioi, le YouTube channel a le Radio Samoa. Ma le polokalame le nei. Savea ma le Tanoa Ava. E te maua ai le sao. Ia, malo, ia te utou ia lo o misa i fwoi lunga o le kako polokalame. Se o e misa le. Se si mea kwa se kene me ko ke veve si ko misa i lunga portalame ale Tanoa Ava. Ia le na e na faina. Fatalo fatu pele fua papa mai lunga le tātou YouTube channel. Aloha sa i fumanuia. Aloha to you. Whapena fo ia ailua vili o pautuina. Whaapea fo i o nano fatu ia e seta talamai vao o Alf le mafa o Falesi ki polo. Sharon, talofa le tua whine, yep, o le tua fo, o le whawhenga, manea whainga, all the way from California. Happy Father's Day to your husband and the dear pastor. Alo, talofa tu ia Pepe, Salu, Tanwasa, alo se fumaria, o whapolonga Saliba, Pepe, Salu, Tanwasa, Dave, Tanyelu, whapena fo iluso, e Muritalo Opa Awelua, Male Ainga, Lisa Atinga, Simon Tayoane, o Mautu Mua Mike, o la Manu Tauvao, Nico Falimoe, Whapolonga, o Lua Ipou Nasa Toilolo, Mua Vai, Nioe Vai, o le Whailo Atulo Swafa, ai tu watu wafo, le tamale e loai, lai tu watu wapelo lo ulimatua. O lona winga, o le ngāla vai seki a oe, ia mao le nā fui e aloa ia, lau mafuta mai, i le tātou polokalame i le nei aso. Whatalo fatu le uso, le mi tole foa, also i fuamuria, whaftai le mafuta mai le tātou polokalame, whapea foi o ilisi lea, sefo pau, alo sefo pau, ia, le nā, o... Isi vai ngata ua lea. Lena mai lai le whautuanga lea le fionga le tuaitai Palemia. Mana tua, i a tatafi ma whawhano o au, mo le lua se fulu se kone i se vai mawhanawhana, whaunga le whasmoli, whaunga fo i te mi uma i o tātou face mask, ma i a tau sisia fo i lo tātou vātangata. Social distancing i a awane e si i lunga o ngā vai o riskangaka. Te ke whafa fo i lunga o le papaku, o ma le whaka o le iskangaka. Tūtū ma mau, uioi. E whaila of mask. Ia, mama manai sa wali ana e tolu lo mamoni mai e le tamaitai Palemia ma le i fo ma i Dr. Ashley Bloomfield whapea fo i le fionga le Minster so i fo maloloina Chris Hipkins awa o le so sa tu e whaile taluanga masaisi o le vaenga lea. Le foi tau sa ilia tu le fionga le Minster mta abuto tumotu tangata Pasifika. Ile mele tango o e fika mai. Na o e fight mene yo testing. It tested the virus. On
Ta umaila ia leo le lipoti pea umaso lima. Ua maua oe, ua wha maonia, ua maua oe le coronavirus 19, po le COVID-19. Ona ave loleo oe i le whare mai. Ona wha anofo e se ai leo oe. A whaila e afe bona tupu tangata ia na test nei, ave wha maonia, whai ia suenga, ma wha anofo e sea. E se furu wha aso, ai wha mai o lale ua toi te tea i tua, ua manuia atoa, fully recovered. Tango e mai tau mai le fasili le la watune atoe. Mana tua o lele i maua, se tui puipuia aloa ia ile lalo langi atoa. Olo o fai iei ba fau alau scientisi ma tangata papoto ma fo mai mai lato, o le ala vele i maua se tui. Ele i maua fo i se vai la au. Ele i maua fo i ne fua la au. O le ala le mele tua ngā treatment le fai nei le whare mai. Ma whaano o se ai tangata nei. Ma wha mai watoe te ai tua ua manuia. O hawa i la au i e whao ngā nei. Ia, no whao e mai tali ua pe o le melna na leisa o whaasota ia le wheleutusi po o le tātou le tio. Nei whaasota inisi o le vaenga lea. An wha mai e lope a o mai i le so, se taimi le so, ma le afiafia nafi. Ia le laile i maua se tali. Ona e nofo lea ma e mafo fau. What the heck is going on? You know, what sort of treatment when they couldn't find an approved official treatment for COVID-19? What's happening? How are people getting better and recovered and fully recovered and being, sent home? Ia se vai ki polo vai o le ola le ka Alois kanke a le la ufa today. O tu la mai si whawhita uli o ngaonga le wai nei. A whai atu I tangata o e whai test. Umumusu tangata. Wa le fio e whai ni test. Aisea. Ele o malu puipuia o lātou whaamtalanga patino ma tō tino ia I lātou. Ele umiano e whai le test. Lima aso e mulmuliane. Ai saru whaasalolaunga whamai ua mawailisi ainga Pasifika. Na whaafeana le lea I le matangi ia upuia. Na whaafeana le lea I le matangi upuia matala patino le ainga le nei lalo ua maua le media. No maila ia leo le media. O lau tūstala ma lau whaasalalau o televisi o le tio ma newspaper ma le social media. Whaasa tauro le na ainga. Ioe. Na o mata o maasi asi ma whaasua tūlia ai le vai ma le whaalongo. O ai la sa si la koe fialo e whaisanga test pa whail whainga leo. Stigmatization of people who have gone through the testing process, the procedures, and then how are our own, the description of us, everything that is private pertaining to us, how is it leaked out to social media? The media itself in terms of newspapers, television, and radio. How is that? How did that happen? Ia ole toi ngā mela le nā lewa tu lai mai nei. Wa le mau tonu e lo ma to tele o tātou. No wha oi mai mafo whau ma folo maari e mere ia tau ai atu. Whether it makes sense or it doesn't make sense to your frame and your own trying to process that in your own terms of thinking. Ia ngo fie fo na man mala mai si tangata mai si fasili e tau ai mai. Ile taimi o loka tātou ile COVID. Atalo fatu lau fionga ile aloli ngal malmana tai ngal malmana ia whapefo ile pulenga le tātou falta vale le G-mana wholesale autos le maus tātou whelo inga ile nei fo I tai au. Ia ai ele mawhai lava na whaatamala o lo whaau pea te lo fo o lo te tala ia whaituto o le lotoa. O le G-mana wholesale autos I nai le luas from le valu Atkinson Avenue I le pitonu o Tahohu. Ia, ma whapena whai o na whaau wau. Ia, awa na tāua le fionga I angal manmana. Ma le tōwhoi o aso tōna I whapena I aso tama tausanga umalawa. E le ma whai o na pa se whaafiafianga tele, se taumawhatanga tele, o ne whainga mea lofa le G-mana mō
o le aso tama pe te iane ina ua whaatapula a fo I teimi tātou te whelua I ai ona o le COVID-19 ma le vavao I le level 2.5 ia masalo le mea na ua le whaie fo usesi fuanga e pe ona masania I le tele o tausanga o mawai ia ai longa tu lava le malo le tātou tudu ia po le ale teimi o le ato e whaatido hai ia seisi maftanga le lei mani whainga mea lofa lo saunia e le fionga I le pule ia ma le lātou telefoni lua fitu o wha o lua fitu lua fitu o wha o lua fitu ia po le telefoni fo le fionga le pule mwheo nei wala au iai o lua tasi lima wha valu ono wha lima ia alo tai o le a tatala atu le tātou leina ia wa fo yo fa ngam fa mianga wa so fu ele so le wo los full minuto po te le tu la tasi ia la tatu wo si tana I pese fa do fo fi bali fo ile tu do ia ma vai ia fo ile tele o le au pala la vale ia ma le au ngutu vale ma le au ngana vale le o fa ye lunga ole lau pepa ale tato por kalambe ai le ke ia Iri kia e Jerusalem le mawe. Ona o tōwia. Whaikaria i alka ngaka la kuia. Le sa lio tuana I. Talanoa I lunga o ao. Ia, mawhatalo whatua I ate. Oe pēr whai o I lunga le ala tele. Ave pasi, ave loli. Ia, ave taxi. Ia, po le alava. Whatalo whatua moloto tala pau. Balon se fuabruia. Maonga solo olo ua pelani. O abelela o boa tu lava o vai ai o ulangona o pongisa o leva le po o na ofetu o le langi o lo ua pe mo ai Maona polinga e matanasi Tatala noa ia o le langi Mapapangai mo oe Watumu ai lo ulo toe Mao polinga lo wau tumbau pe oe lo mapapau Pe ua e tala noa mai Pe moni e a pe le ai Le lopana o io e iai Le malulu O tele mai Ma le petuao O lo ua susu Mai ma pau panga wana o e Iunga o ao ia te oe Walilo le langi Ila uva ai Io uloi mata Ua puni ai o lo valopa e pai ngata e ata mala mala pa pangai mo oe o tu ai lo ulo toe ma o kolinga lo au tu mau te oe lo mapapau pe ua e tala noa mai pe moni e a pe ai le lupana o io e iai
mai lo ulo toe ma o kolinga lo wau tu mau te oe lo mapapa pe ua e tala no mai pe moni e a pe le ai le lo pana o i oe i ai pe ua e tala no mai pe moni e a pe le ai le lo pana o i oe i ai O le simfonga matungo fie le fionga ia le sapes talio tuanai. Le na taladoa i ao o le langi ina ua luas fulma le ono minute. Ia, leo mo te ai nei ia le itu la etasi. Le mo te tala toi mo le tātou telefoni. Ia, o wafo ia le tōtelo le mamalu le atunu o lo whamna tuino lātou waso soifua. I le nei fo i baenga o le tausanga o le aso lima o le masina o setema. Au fia i mana aso tai au. Manisi lātou te le maua le avanoa. Vala au mai ai I le porkalame o le malu o le tae le sunga le riawa o e tawhai meri ma le tausala ia Janina mai le ansonga fua se o mai I le aso ananafi. Ia, tolu fitu fitu, tasi, lima, iwa, tolu. The lines are open for you right now. Birthday dedications, 3771593. Talofa balo se fua bia. Talofa. Yeah, Talofa lava. What's your name? City Pearl. Yeah. Do you want to make a dedication for somebody special that is celebrating a birthday today? No. Okay, what you want to do? Alofa angamo aso sama. Asutama. Yeah, okay. Go ahead. Momoli aso alofa angamo mafa manuyanga ole aso sama. Sama ia Samuelu I o Tara Lotu Pati mas anko ia amatanga I manu rasko mas ia se vesti mafou fa apea sama uma ua leta ua suafa ai fa asili sili alo Oi, talo fai. O ele na uta pe ia mai ele Same kailangan for Teresa. Talofa balot from Ria. Please call us back if you can. Hello. Hello. Yeah. Manguya le aso kama Savea. Yeah. Oile swafa. Oh, telling of your longo. Yeah, balot for telling of your long. Yeah. Ele ai se ofa amang horas fanga ai amang kulas kama sio kamale o lesinga I Imanu ai mi inai imangeli. Yeah. Les ia masofa inga fa no watu ia manuia le aso tama au ni tsoi manuia ta ia God bless Savea ia malova tai mama ai ka ngai se wa mi o kuri e Teresa ave se mo ia manuia von le aso ia fase fo talo fo balo se fo bia talo falo fenga pesta ia fafta ia mo lo avanoa ia o ia sfana ona yo tele nafi ia le mo se avanoa I sunga ia tavai ia le aso e fa manuia to ele aso fana o le tamasi unisle o le malu toma oe tama ita ia le nga upu ia o full fit on tausanga le aso nafi fa pe foi le tama Asio unisa Samoa mai moana le li avia le mame avia wa luos fululi mai on tausanga le aso lava nafi o si o nefi o kenape o le tamasi o so to fila waitulu o fast fulu ono ai on tausanga le aso nafi
Oi, ia ma le lo matua nei. Ia o mato waso whānau nā mana i o te ile aso nafi. Mea lea o te whamanuia atu ia lātou ma o lātou aso whānau. Ia ma mato umalawa alofa lea tua. Ma toi whao popo ni si aso stele o lātou wola. Ia e ola ma matsau lea tua ma au nei i tonu e kāre si o lo tāpua iai. Le malo si lo matua nei fa pe foi si o tama si o nisi le sini o le aso le nei o se fulu ia on tau sanga ia fa pe na le lile o loken se koa su ai au ai ono I fasto ota ia fa manuia ati lo na fa na fo nei aso ia o fa manianga na le nei aso Savea fa I whalongolonga tu pēr lava I lau por kalame whaftai lo soifua tautua mo le atunu ia whapena foina foa I soifua I lau a fionga a wale tautua ina le atunu ia ma ua foi se aso fia le aso whaptua mo tamai le aso ataia oi a wata wana se evile breakfast ile tō whanga a Savea ia pea e sao ia o tina na lo whaftai ia to faso I fua manuia nei aso whaftai ia tolu fitu ta silima iwa tolu o le tanu mera e le o toi ba mau se teimi ia o na whamai atu lea o tātou o whamniang whapitol nei mo le fionga I le totoa li to filau to ngia le lei le au ngā upu le mamea to muli la sot nafi na alofa ia I le tua mafoai ma ato I le fitu se fulu tau sanga o lona soifua ia pa poponi tau sanga stele le fionga le usoli ia ba maua fo I le tau fali le ma le fau tau tanga mau ia fa pena foi o na momole tuelo fanga o tātou porkalame nei Savea ma le Tanoa Ava o na yo ainga I Aukilani a toa ma New Zealand o na yo ainga I Samoa ia fa pe foi o na alo fatuai ia lo uso ele fionga fo ele totoli I to filau vai tulu le malu famuina ia mal fanau fa pena fo ia le uso pele o famele ia male fionga ia le malu avia ta fao mai Samoa mo lo fionga lo soli I tongia le lei ia ma ia manuvia ma telenis tau sanga e fao popo ele tua I lo soifua ngaloe ma le soifua tautua ia le na o le tawalunga le nei o lo fanga ma fa mianga o le nei aso talo falava balol soifua bia balol soifua ma tautua tunu la wa fionga pesta tai ia e momoli o sio tua ngani o lo isa mo e sio matu ainga lo o nei ato ele ono sifunu ma le lima tau sanga o lona soifua ia le fetalenga fo le sa o le matu ainga ia mawai e sauire mi o nei ato le ono suma lima tau sanga ia mawai ia e uilava na mau oi ma i o le tino ia e mato te wha moe moe le atua o ia o foma isili na te wha malolo ia ti oe ia lo fwa le atua ma fwa ele tino malosi ia ti oe fwa I fwa le mau ia ti oe a wale whenga ia le tau singa le tatou a inga ma le kālesia ma le nu ia whapea nā fwoi na mole ato mātua lo whaanga mo oe le tuangane e ova le tatou wa e tatou taritonu ia le mwhailawan tu la fwa ina I tatou le atua tatou wheiroa I talasanga moria ia lo whale atua ma fwa I lo soifua lauri lei lo whaanga na e vastu i o uso mo tua whawhino lo I New Zealand ia whapea fwoi Australia o Hawaii o lo ia Yo mato uso e no fumale palangi ia sarai lesa ia whapea fwoi Amerika ia o tutu I lo ia I fwoi uso ma tuangane ia o lo whaangana e vastu mo oe le tuangane a lo whatele mo oe whaftai lava Savea mo le avanoa ia ma lo whaftai tina badua tele ta lo wha malo soifua badua ia ka kuola wala umo ia le murimuri ta lo wha ia se o lo whata lo wha pesta Savea ia wa mai le fionga nei tai au po le tua pule lofa le tua o lo o manuia me oma le lei me o whaftai ia lava tamai me sisiri o lo saunia pea mo I tātou whanau
Ia se walo fata lo pa la mo pion Savea. Ia saunoa mai po le alo. Ia o ele te aso pana. Ia ia lava tamai me si o saunia mo tato. Ai e momori ato walo faanga mo le aso tamata e au. Ile susunga le whawhianga inga ia maone le austa I Otara. Ia whawhia foi. Teo tuangane pele o fea le ota sa tiu. Ia whawhia foi le afionga ngā whatasi a fui maono. Ia ai mai se foi tamaa o le kale sia I Otara. Momori atuai o lo whaanga mo I lato umalava. Ia ai mai se foi la wafionga Savea. Ia. Alo. Ia e maua lava se asa safia fia o tama. Ia awa foi le tau tua ino te au mana ngā luenga le atua e tonu o pisa. Ia mpalpai ngā luenga foi lo tau ngā lue ai. Walo whaangana e watu nei sini Australia. Ma lo whaalo alo lava manu ia tele la stau tama. Alo, whawtaitina. O, kai ma mau foi le meo lo o sauwei te ide wala au. Ia, lelei, langa leo tātou walu wangingi whakasi aso whanau. Ia ma aso meo alo whaanga mo le aso tama. Ai ale taimi la tau I e whai alo whaanga mo tama. Ia, o le aso lava la tau banai minuta I o na watu nei. Ia mo le tūlanga o aso soifua. Ra tātou mo ufiu aso ele pesele ale puni alava. O le pesele ainu sami mai lafio anga le whanga. Ea e whamanui atua I uto a sufandau ma walo whatuai I le fionga leo soli I a tofilau tongia lelei. Ia a ole mo. Ia le lala tātou se eiloa I le tā ele ngai pētesa ina I alo whangia le tua lau tau soifua maua lau tau malosi e sāva vali ai whai au tau whiau. Ioi. Ma e whiasi asi a I solo. Ioi, ma whai atu le tālai le tālai o, maualo fia, maualo malosi. Telenis tau sanga e whapopo e le tua.
E ole na, whātunga tuai nā le puni a la waa i le tele o tausanga ua mawai. Manui a tuai ia te uto uma o tamam tina mātutua e mai se fo i le tupulanga. Whaamna tuina o la tau aso soifua i le so ma le talitanunga ia nga le leile tua. Whafo i lau tau malosi ma lau tau soifua ngalue ma le soifua au auna. Ia pole a lava fo i le whaasounga o so ia i le tua i lau malosi ma lau soifua. Tau tua ai. Ne ngata i ainga ia whapena fo i o le kalesia, o le nuu, o le tu malo, ia ma Samoa. Nena, o se tasele nao mata upule o langa mai nei langona tangata. Na o papa i le mata upule an. O le to a teleo i la tau, e watu nei whaile test wa positive. Ile i umia na nofo e sea mo le tei 5 vai aso, 5 a 2 vai aso. A wheme o toi malosi, o le ale mele, na ale mele tupu. O le ale toi ngā whalau, o inu le Tylenol, ia po le paracetamol, po le alawa nisi toi ngā vai. Tā ua la ile, whaafonga le tunu. O le tau sa ile tu sa teimi tātou tala no ai fwai mo le whionga ile. E le Minstau mta abu tau tu motu o le Pasifika. Ai eina i aso whanau i o lo mo ma iwa mai sa vea whamana mole. O le aso whanau le nei o le tumaita i asi i tū a whemata. Manuia tele lo wa soifua, o lo whamanuia mai ai a la tanu siaki, o lo whaangana mai a siliko, o vaiana, o ino, o eseta, ia male whanau mai Australia. Elis whamnianga nei mai a Vivian Tulai. Whamnianga Tulai soifua o le tina i a Moana Stewart of o Tāhuhu. Whaafti tele le tua o e fua i atu nista usanga stele mo oe, te au nei mo ia, ia, whaamanuia tele lava le tua i lo waso soifua. Ia na, o umana tātu le pese e whaamanuia tuai. Ia te utou o malawa, ai whamai ia potolino mai awa. Mata Saua Schmidt, mai whamone mole pesta. O tai ao le aso whanau o si au tama ia Alicia e te vise e atoa ilona fitu tausanga le aso tai ao. Ia. Really ilo waso whanau. Happy birthday to you, Alicia Etavise. 7 years old tomorrow, right on Sunday, bang on Father's Day celebration. Yeah, really ilo waso whanau. Oile silea. Malie, tātou fue tu teimi a tātou teimi mō. Mene i olo whaanga ma whaamdianga maso. O talo whae. I ole alo whaanga mō chef Teleofa. Ia ma Serena,
ia whamea lai makua mangongi sa sala, ele mangongi makua sosongi lelei ai ava ka vale o lai pasi kuluma le whalo le ainga ngā. Tatu ila ina whatalo whatu le tuwhina te leofa, ia ante lea, ia masiu tufo i ouso matua ngane maainga na i te motorway, a lola sui fōmanuia, whapena fo i le te mamatua, o le tautalanga e whaiumu, ma le tausi, ma le tuwhina Julie, o le fionga le swafa, Nansen, le malu Nansen, ma le whaltua, a lola sui fōmanuia, whamamua lo manuia fo i au tau, i le anga le lei o le tātu te pau le lang. Sam Auvele, mai, whamliango laso o te maa. Alo fatu mo tuala tino, vai fale tito, whapea fo i Sam Auvele, from Sydney, Australia. Nale na, ko kai. E se te bio le so, ia ona, whai leo ona whafonga le tātu o te nuu, i sina avanoa la tātu tala noa tu i foi. E le te tai o le pati whai, lea whatu mai anei o na whawai na ta o le fast, whatu tua Samoa i le tua o tasi. Le fionga po le sunga lauli le mani o toa. Le hua tea polota e vau Schmidt. Awa o le vai aso le nei, na tu whatasi ai pati nei tolu, ioe. Tu whatasi ai le tu mua mapule, tu whaatasia ma le fast, po le whaatuatua o tasi Samoa, whaatuatua i le tua Samoa o tasi, whaatasia ai ma le vaenga o le SNDP, Samoa National Development Party, ia mo le atina e manuia o tātou tangata. O le tu whaatasia lau pati nei, e se mai isi pati e whaa ie le i, o mai i le whailo inga lea. O lo ua atangia mai ai ia se tūlanga maupopo o lea le ai nei. E ai la mastasi o isi pati lea ta o Samoan Sovereignty Party o le pati e tinam te mai tai o lea tunu o lo te iai i le tinai e solai. Lea na ia matua i tau tino lana solo i lea suana nafi. Ina ia suia le whainga maloa tu le epa. Ma o lana pati fo o le alango lango i le pati e tolu leo o tu fatasi. O lo iai fo i bale lango lango o le fionga ia Dr. Afualo a Wood Salele o le tautua pati na ia po le pati e le tautua. Ia fatasi fo i malesi pati ele o mauti no le leipo o feo lo anga iai. Le pati le na le SSIG ia po le whamumua Samoa, Samoa First. Ai mole sila fia le tunu. O le taimua mole nei le tala whaasolo pito le lanurangi ai maise lava le tunu o le nei o Samoa. Ua tau pule ai ni tangata se toa tele e whaao o le maliu po le tangata valeina o se pale nia ma steitai. O se atunu. O mele lea leina o whai atu. E se a mele anga i ele mea. Taimi mua fo ile nei le tala whaasolo pito o Samoa. Ua o i lunga o sili atu ma le 5 ni pati whaupu whai i tono al mauta. I tono al malo ma le atunu. Ua o ele stala. O leo ua lata nei le fitu le valu pati fo SMA le HIPP. O nei tango leo o e te mawhau le lei. Ma e feliu i ma feliu sa il melea. Aisea ua langa ai fina ngalo le tunu. Ma ua latu le avea i lo le whaatu tuanga. I se te tai i wha wau lau tautua. Pe ana wha pea o lo whai tau la tangata. O se te tai i alofa, o se te tai i amio tonu, ma le wha maoni. Se manua tu oti fo i ala le tofi. O le si lafa sili alo tule mai. Ai se a. Ua wha ai o na ole le parimia. Le tofi o lona i tu malo.
ai se ala ua langalanga e ma isi fina ngalo o isi sui o le tumalo e o e finau ina ia pa u ia tule epa mai i le tofi o le lato i tumalo i le pa. A whaile ele o file mu ia le atunu ue whaafeo na file mu le tumalo le. O le fasili le na. La mose au te lenga o le tutu whaatasi o pati nei a le fast tu mua mapule whaapea foi ma le vaenga o le SNDP pe a tātou toi foi mai. Ai musika, pria lava, e ole whaili la wiloa. Le puni a lava, ana le se noe, o te le lailoa. Ia. O toi e whafangu mai i lo umawhau fau le nei aso la ngona whaanoa noa. Sa maua i le vai aso le nei na ua manua e le tala o le i unga o le whaamsnonga o le atali i a Malaki Jeremiah tawili ili. Ele ai seisi e sala. E solo fua uma e lefa maonia se maulianga. O le tangata valeina o le li insinia whaau uina ma le Universite o Aukilani. Sa whaaskorsipi mai le malo ina ia o uina e fo iatu e tautua i le atunu. Talo fai i ainga woma e masani. Talo fai fo i le afine ia mata masiana tama. Ia Leo Vice Jeremiah Jr. Malaki. Talo fai matua. Ouso matua whaafine o tuangane. Ia e whapea fo i. Ainga o ngafa maurulunga. Paolo sililangi. Au mea mamai. Talo fai. Ioi. Le ai maseisi e tangata. O nei tangata. E tau le au ngā ina. I le fasiotia o le atali. Matua fasiringi ala vai le tō tele. E nao no te nofo moa. Fai mai. A fai e longo i le tino ato le tuia. Ma le tuia o le te mai vai. E alu asu. E sau asu. E puna pea le toto le nata ngata matangi mai le ele. E toi iai fo i seisi mea e toi tupu. O le atua na te whaia le tono. Ai, i lo ufo i te le tonunga ma sa uvaivainga. Walawa leo. A wā ole a whiola i lava nei te ngata ma lātou whaafsanga i mawholinga o malaki. Luas fulwha i tū lao le aso, fitu aso le vai aso, ao a toa mlepo, ai e whaafsanga i mawholinga o malaki. E o e momoe, e whaafsanga i momoe ma malaki. E ala i lunga, e ala i wholinga o malaki. E alu le whale ese, e nonofo i whaatasi nā malaki. Tūlau le whaafonga le atunu. O whea e te ta milo i ai. E te moe e te lema moe. Pei o lai te ta oto i au tafa o malaki. Iona e fefe i ale o oema e popole ai lava o ia. Ai a wai le alu ese le anganga le tangata. E leo whaamali e ina lona loto. I le masaa fua o le toto. A lele tabo e mo e solo le tamaititi. Talo fai. A o sina tama i mea fo i e compensate. I leo langa o le tuputupu wa e o le tamaititi lele o Leo Vice. Le atali o si tama wa so olo na ngafa. Ia ona sai. Mata ma lau fionga ma lau sunga pari tele teo. Tausi le lua tama. Tō tele le tātou ai ngai anga le lei ane iai ma tausi ma fafa ma si. E le fia ai. Ia. Ia, o upuna o le lofa ma loi mata. E tangi u i le manawa. Ia. A tātou o e vavai foi. Foi mai. Ia, ona sa ili leo se ava noa. E tala noa tuai.
I le car O for fia you. ngai pea au kilani ma le uti uti o le suavai. A faita tau se whasao ina le luas furulita o le suavai I le aso mo aso uma. E mawhai o na whasao ina le suavai tele. Pai so sao ma vea ai oe o se tangata tau ta ua e whasao ina le suavai e peio I lato nei. E pupu lava le taimi o te tā ele ai. Ele sili atu ma le whami nute. O te whaonga ina pa ula au I la utongala au. E tau fia I le mango o le palapala. E whaatungu le mātou sing fuipu I le vai. E fufurwa ipu. Ai le whaalua le ao ngā le suavai. Mo nisi me tu tia ma uwala e whasao ina ai le suavai tanga ia nei le waterforlife.org.nz. O le whaasilasilanga tā ua pito lata maile nei o le COVID-19 mai le komisi o whainga pālota. O le a whaatinoina nei le whainga pālota lau tele ma pālota e sa ili aifina ngā lo le atunu. I le aso toa nai se fulu fitu o oke topa. E a mata I le aso toa nai, tolo oke topa, o le atatala ina whale pālota. Ina ia e susu atu iai e whailau pālota. A whaiele o ato atoa lau soifua malolo ina, pele ma whai o ne e whialuai, ma le ma whai o ne e susu atu I le whale pālota e whailau pālota. Vili mai mātou e whaasino atu pe whaapewhea o na whailau pālota. Mō whamatalanga pito lata mai, tangai I le vote.nz pe vili le o valu selau, tolu ono, fitu ono, lima ono. Ua au maia ia te oe e le komisi o whainga pālota. Mobi nu te wata ele tu la e lua ele tu tua bo el se fogo Samoa le video Samoa su libe vitolu a boy o kilani Savea mo le Tanoa Ava ia so tona I uma e te maua I le sao ele ema se mea wha pi o e maua I a o le so ia o fia fo le nganga o le o mafuta mai ia le sunga le toina sunga le whawhengainga ia Reverend Falatuai pio Falatuai ia o masani e le ngoa tautua upu le tautalanga ia whaiumu. Ia malolo soifo manuia mao le li pule fo o le tātou wala leo. Si whango sa momo nei mā tai au. A lolo soifo manuia. Ia. A whimaia I le Tanoa Ava. Fio maia. Taifo mai manu mai le tua I le langi. O lo whapea o le tātou maua I le peilo inga I le mai aso ma lea mai aso Savea o le ole lea. Ia wafo o le tātou mafutanga. Pa felo yantu ma le whaalo tele I le mamalu le tātou tunu I au kilani New Zealand ma o te roa so se baenga au auna le tua ia mai se po le tātou tunu. Talo whātu le Tanoa Ava Savea ia usi le ava paso toa. Ai tu la I tole tamali I ma whale pol. Ie lava. O tātou ia I le leifo I vaenga o le tai ao ia taute. Le ipu a wale sunga le whawhengainga I au kilani New Zealand. Hello. Tai. Ia. Tau te lau whiama Savea, ma lor soifua manuia, te awa koe, ia, maia ma whaiumu I Melbourne I Australia. Ma lor soifua manuia. Ia, langi mama, ma lor fulau. Io e pea fo I le o le emo le ata, le le alu le aso, ma le taimi mai tu la, ma le vai aso. E whaftai o le whalongolongo tulei. Ia, o lo malosi lo si ufoga, tal tonu e fo I la, ia lo whapenana nga le leile atua. I lausunga le toina ia whapena fo I la ingali ma le kalesia. Manuia me uma Savea, io e manuia aisea ole anga le lei o le tātou ta mawha le langi o lo tausia o e Savea, tausia I tātou uma le voi o tātou pānoa tutu sai le voi vaenga o le tai ao ia o whengai le atunu ma le ali tai ao o wā Savea ma le Tanoa Ava. Ia o mawalunga ai le vi ingo le tua. Ia e o la bafo I turu inga o mole lolangi. Ia e tasia le tu malo ma le pitonu ia ma le ovisa mawai I Tanoa Ava. Na Savea mawai I Tanoa Ava. I le tele o porkalame le lolangi. Pau a leo se suafa o tato feilo ai. O le suafa o Savea ma le Tanoa Ava. I le nei kai ao. Ma le tua le radio Samoa. Ma lo so fu bluia. Ia o mai lo fioma le pule o tato porkalame le foi nei vai tai. Ia, ma tu le tautalanga whaiumu po le sunga fo I whawhengainga. E le whasiringia le alofa o le anga le lei o le tātou ta pausili le langi. Amen. Ti ngā le tele o whesoua inga, ia, ma tiute, ma whaiva, ma ngā luenga, ai le ma whaio na tūlawha I le tua. Ala fo le nai ala I ona langona ai le whawti tele, awa e to tele o lo te talo mai. Io. O lo o alo lofa mai mātua, o lo alo lofa mai a inga.
O talana e fai mai pe a mana o mai se tupe mai e kukelo. Savea se o kama. E kukelo mai e le ma whainga ngalo oi kālusanga ma uko umala. Ia le nā. Ia le tala le nā whai umu le tūlanga. Tai, ia leo tā mo foi so te inga ma Samoa nei ka heo. Ele firma fo ile sa to no le monta matematiai ma poi ai upo le tunu. Mari. Ia talo ia le tlinga fo ia a firma ia la faitele Patrick le a tau sa ia o le bodi mai ka ko kala mai o ia wa fo se talo o le umia to titia a to le tulama minute o faitele tanga. Ia e si la fia vai pano fa ia Savea. Ele le o to tele tio na telefo ia fo fanga fa se la longa mai se o le au ma le podi tau tua. Mari la. Ai o mato a maua le tau mafale mai sa mo fo sta mafa mai na ni sila. Ia o le matai ai le mato ni vo ia tunu e mai se fa fonga ma le mai mo ale tunu. Ia se tala fia na lo maluia. Talo fai. Ia po pelo inga le fionga ia la faitele ia ma le fionga le palmi o le tatu. Ia so na. Ia le la wa umo vo io na matimati ia ma tu ina fa ama le usa ia ele matango fia le la to na ia tu le mapo kala ma le fionga ia tele vo ia lo popo tringa sale aula. Tala sa fsiria ia mai al tapo kala no fsiria foi le Savea po a fe to foi tonu ma o tonu le parlamento o Samoa. Mana ia te. Ia. Ole ala fotu I lau sungal fa feka. Ia awale tape danga foi o tatu tala I belo tupu ile ilo to tu maloma le. Ma tu maloma. Ia le ia fa tai se vai fa fonga ia se mo aku vai na le. Vayumu. Ia o se vai fa fonga. Ia o le a winatu o wa fo ile nei vai na ole o oli. Tatu tala mo le ia sotona ia solimo September. O le toi ma fai no lofi matu ni tangata se to tele no fonga pe ona sama sani ai to sanga o mabai. Tamu lava ono tula fono le COVID se fulu malaiva ma ona puipuinga. O no whanga pei o mauta ngase o fale o loa titele o official malo ai maisi o le official le Centrelink o le social welfare lea I anto to I New Zealand e whapea po I fale whamasinonga ma official le Vic Road to Tabale Afi I to tonu o mele pone nei ua matua ngao ngao lava I a so taitasi a wā o nao le taito a lima ma le taito ono tangata e mawhai o nei to tonu o le official o family doctors a po fo mai fale a inga I le taimi dei a fai e te fia malanga atu e ai le fo mai e te le toi ali ai ai na lo vili di telefoni o na whaatonu ina mai lea o se tūlanga mō lo ngase. Ua whaamautu ma whaamaunia mai nei e le pule a onga o le a onga tusi pa ia le a kape Bible Studies I Vitoria I Melepone le sunga ia amana I Moleni e whapea I le taimi nei tanu ai no le tūlanga le lockdown ua iai nei au se tani antoa ua fa malo loai ia le aonga le nei tusi pa ia malama a kape Bible Studies I Melepone. Tau noa fo le sunga le pule aonga ia amna I moleli ua mae o na lafi so ta I matalanoa ma le ta ia wao le nei aonga le a kape Bible College le sunga ia Dr. Benjamin Williams ma ia fa ilo ia I tūlanga uma e tusai male a tūlanga wa fi ai ia le nei ai tele o Melepone. O an mai se po o tūlanga fa unga o tamitia onga I tau sanga te tasi le whatau ina le masino September I tau sanga uma petai o le o tasi nei le tau ma le whamoe moe I le tai a wao ma le pulenga o le onga I Melepone o le o toi tolo po ina nei fuafona uma ma whamoe moenga tai au lia le tau sanga fau. O le amatanga le vaya so nei le ana moria ma abe ina ai I le official leo I Vitoria te tausi o tina ma ua ia ona ua ia leo sita ia tula fono le famayonti o le faia lea o lana tali fofonga se tula o po o le mas ino fonga faitele e mai se pepa fam tela ngai papea o le tinale o moria nei o se tina o lo fe ngai o ia ma se mai tanga faingata mai na moa e tonu se ka kapaka o lo faia se fa taunga le ainga pitai
na tawhia ma fisiringia leo pe aisia o le whaia e na maska po le tani whawhanga ma o le saunoanga tina i leo o ia ele taritonu ele popole ele kea fo iai o le popole fo ila leo iai na tu ina tuai ma le whaasalanga ai mai se o le loka ina o na ao ma ave le ofisa mo su enga o lo le whamaori so se ngā ruenga ma so se tiute o lo tali atu lava lea i le tūlanga o le manuia mai se o le whanoa ma le mautonu e mai se o le tōtele o tangata o le eini ngā ruenga i le dei foi mai taimi e tō rua ni so tamali i Samoa ave pasi ua tūle mai 5 matwha tausanga ma le 5 tausanga leo whamaloloina mai nei i la ngā ruenga ave pasi le tele o tausanga o vai tanuai ona ua mauti noa ma whamaunia le Purisiri ma le company ni soli tūla whono sa la ia whaia au whengai ma ngā ruenga. Savea mai se whaafonga le tātou tunu i tūlanga peona iai ia le community sa Samoa ia o lo manuia la fo e ula fo na leili fo tanga lo whengai ma le taminei ia lo whapena lava ona manuia ma ato toa i anga le lei o le atua. Nisi fo i o matati au sia nata mai se po fuanga o bisinisia Samoa o lo so longa manuia i lava ina sai se tia matou i tūlanga o le COVID se pulmariva. Tala na fa ma poina ele sui si ponga o Samoa mo nei ma tai out the voice of Samoa for today and tomorrow in Melbourne. Alo fa tai ta pena e la ufioka le lipule e po la sumo foi le tuina ma tu fa tai le anga le le tu lo foi na bo nei so ta inga i vai aso ta tasi ia ma ole a sa i la vai au wala e fa le ia tiri ai ia mo fa pena fo no fetu fa ia fa yo le lo fa bai ia a ole alo fa tu fo i le taimi e fa alu e ta pena i nei me uma ai o se tautua le leile mo tatu tangata a whaiu mwere ngato e lo lalam papa au i na Melbourne ia fa pena fo ia i mato lo fio nofo ma fa tali a le ase tala bai o wa e pei o mele poni ale state of Victoria leo lo o mitua i silio na musa sa e le afio le fa ba o sa o leo Savea o alo whaiva antu mo le aso sao tama ia tātou tama mātua ma so se tama o leo web siringia le vaenga lea o le aso antai au leo le ama wai ia se tūlanga mauti noa o le ato e whao popo nisi va yaso se wha ona balu ai leo va yaso e mato betai ona le tūlanga o le COVID e iai le aso e apa i lunga le numero i lantou e a fia le ngase ai iai foi le aso e drop mai iai lalo e fe me ia pa pena lo na wingo se tali foi le like titi e le on e se ale fa ma matou Savea o le ta milo ai au kafa ai o le sami foi o lo iai nei ia matoi foi mai e la le a sa no le premier a Victoria ia le aso antai ma fa motinoa o le atoi fa popo nisi vai aso se vali e tu sai ma le fa mo ona tanu e le te amale le se alfa mai Savea talo fai ya wal belda le wa to tele la to stai va tu tau sa no to tele la to stai ai si via tu vole numero tangata le stai ele fai ni mas e le wa fa ponga mai i tu langa tinale le ba chana ele sa o mala fa na o ya ele fai langa mas pa mai ele pole tu la kon ole beolo tu lai mai ile atunu nei e usi stai tele matou lo ye ni sila yo ele to tele ni tangata fo le o moli el solitula fono ona ole nei lo nei sa mo fai ona ngalu lue fatasi ia tangata umo le atunu ina ia fo ia le ngalu mo na sa le fa inga mo o talo fai a faila lo no vingo wa umar kada fai mo ia le faina ai o le lapto inga lava fo ia bo tatou pe ona mai le sa doanga le fionga le mai tai parbi le sa da dafi ia to anga e faile mask lua to anga e fufulu lima matafi le lei lua sfulse kode fa gal fa smoli ia fa pena fo i ma va ai le lei o le va tangata le val nai tauna tatou alo ia ma fai fo ona pui mai oi il pipisi mai o fa o le stangata tulo ia ma le tango ki awa pai mai fu ia o ma fia ia me o mana te tauna no fouta ia le to tele o i tatou
O le was Tanoa Ava minute o te ai nei e le tu lai lua. Tau whai atu ia se tātou. Whesota inga male tātou whale ta vale lea o le Car for You. Io, le maua matu le sunga ia Reno. Mani ia pa o le fionga fo le lipule. Rick the Man, ia ai te tolu lava e se teimi ia on whaamatu mai lea. Whataro whatu le te paita i Maggie's Creation, ma lole se fonduia, ia te oe, ia ma le to telefoi le fionga to le fua tala leu i Otara. O i lātou o loo whaatinoida le nei ngā luenga o ngā sasenga o taumawhitanga. O mori atu le ngang whaafitai i lau tau e bo i lavo pisnisi a inga ma mea o sa ili aise le ni. Ia ai ele ma whai lava o na tu uai le nganga fia whaafitai atu a wā. O la u mea le nai whai o tuwalvali o tilo o tu ai ngā sasenga pe mama i po fea ioe e se le manai watu whaamalo nai le ulu toa and sons. Le fionga mta afa ia po le ftelenga fo ale ba polo mo se la tu ainga tu fine arita mo le fa nau mo la tu uma ia le ngata la le la tu la na Avondale ia lo fi ia le tu no le leo le tapenanga nga se senga o tau maftanga mo le tulanga mama ia va pena fo i le ftelenga le ba polo mo se la tu fo ia ainga i lisi la le i o tahuhu tuel fa malo o wa pisinisi ni ainga ia le fo ia tua i Samoa awai ang kakae e fai me ai pe amana watu talo fatu le fo tua Evelina and Polynesian food in ilona la le ngata fo i Glendon ia le si fo i Otara te bava ai le vai i tumu i le to tele o tatu tangata ia ona o le leifo i o ngā senga whangasilata ma le lātou fo i vaenga tau tui nei le atunu i ngā senga ma le whonga tau mawha le talimanao i Stamaki ia matu fo i le wha malo si autou fo i au unanga ma si autou tinae ia ma le wha moe ia o lo manuia le reas o isi Lee Hang's Catering ia ma le tamaita i o Lady Bella Parker Lee Hang i le pitonu ua mangele ia mana ia foi le unanga ma le tautua si ia foi vaenga ia ma le ngas senga o taumafa ia o fatalo fatu le nai pisinisia na i o tatu uso Samoa le uso ia Toso and the Toso Brothers i East Tamaki a lolo ngā lulue ma ufoi tala le lei li poti le lei o auto ngā luenga mai ea ma whaatino le wha le lei ia alo whaamaria i nai le tō tele o tātou tangata wepe o sau notos e sa wene lava lau tupe me whai o na whaile mene ta o le negotiation o le pālangi tātou tala no ai la ia le me whetu nai ia na hanu le ma avelau ta vale au ngā langa e talo e te whai ngā luenga avel tina o le ainga ave me tamaiti le aonga ia na to saula ia le lisi vai aso e fo i tongi mai ia o fo o le mele o lo alwa ko ya ma e alwa ko ya ia o le mele anga la le mele le mele anga la le na o lo walu ama e la ko ai lava ia ai ta u tele lo fa ma ni fo i auto fetu na inga manisi o na ia pisinisi ma company o is pisinisi ta utele o le o nanga ma le tutua le Pacific Easy Money Transfer a tu fa ma lo fo i le fionga le lipule fa ma lo e po le fionga fo i amuri anga tele a fa ma lo Alan Stowers mo se la to fo i tau mo fainga no mo fai on vave o no o tupe Samoa e alolo fai o tatu ainga mo tatu tangata mali e la le vai aso na sei ma vai atu nei lea na whaatala noai mana tua o mana o wha manmala mai natu le tatu tunu o tatu tupe nei o lo lafo atu e ta ilima se lau miliona ono se lau miliona il tausanga o remittances nei e vatu mai Samoa i Samoa o lo alalai fafu
Amerika, Hawaii, Peretania, Australia, New Zealand. O tupe nei, wa tele ina whapongi sā i le malo ma le palmia ma sau no so. Ele ai se fe au le malo i tupe na. O mea na e watu e avele utu a inga. O la wha o mi whawhea na whapongi sā le atunu. O mono wha mamla matu. O le Foreign Reserve, whapatu ngā tupe le atunu. E tāu o tele. Ele ngato tupe lo ma watu i tu risi, ai mai se tupe lo ma watu. Le na whai mai le tulepa, mai tulepa. O tau tupe nana na mai ai mai le tau ainga le se mea malo e maua mai ai. Ai toi tu lai luma o le mauta fono ma le pare mene le vason te nei whai mai. Oka se tā ua tele. Ele ma whai ona ti value le tā la Samoa. Ai a ti value le fia se lau miliona o lo la watu e. E sa molo ala lai fa o lana lava ia sa no anga le fe mai ta ua tele o fe ala sa o le mea fe ala sa o le mea o mana fa pung sa fe mai le ele a ngale tupi ale la o to tu ai mal mo to fono mal pal menen fe mai ta ua tele le tupi lo mo tu risi ai mai se tupi la foatu a tangata sa moyo la tu ainga ele ma fai ona e fa pung sa ina le tūlanga o le foreign exchange rate. O na alu la ele i tātou whaaputunga tupe i whafo o le tātou foreign reserve le nalo o mai ai o tātou o loa mahuka. Ia watu i tono le atunu o e pei o le pensini ma suau. Maisi mau mea tele. Ia, le mea lalna a lena sa i e le tō telo le atunu. Le u tui wha malmala mai nātu. O loutou sao tā ua le nā. O le tātou sao tā ua le nā. E le mawhai. O na whaapongi saina e o ufofonga ma o tātou mata. Ia, le nā la ua tali atu le fasili nā sa auto sai mai ai e tau. Ia, nā fōtu e whaamamla matu. Te le lau sao. Kwa ke le au lau sao le mea ngai le fōa. Ia. O la tātou o e tala pese lea sa ili se avanoa. Tala noa tuai i le car for you. Mai, ala tala noa ngam le car for you. Foi mai, tātou tala noa le sunga lauri o le mali o toa. Le ua tea asiata tupua Fossi Schmidt. Ua e tangi, monu tilo fatu. I mau pepelo uala uatu. Hello, ai ngai se teine o lo whai au. Ai pena o lo ulima. Mo whai ai fua la vaita. Wala fua, whai le leile ta ua ainga. Oi le fili, hele mamoe. Whaale anga ui a te oe. Lo ainga tusi lima mai ia ita. Ai a whai ke mama. Ina tongi ane ia o sama. Popole fua. Whai le leile ta ua ainga. All those nights of drinking have finally got me thinking. A heartache is just a waste of time. Oh, I've been burned, I've been cheated, but this old heart still beating. Ain't no big deal, it's just whiskey under the bridge. Ha, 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 ha. I listen my fa one lo ainga. Ova fangota elu pasi olo uafule yasu tasi pola fua file lele ta ua ainga. All those
whiskey under the breeze. All those nights of drinking had finally got me thinking a heartache is just a waste of time. Oh, I've been burned, I've been cheated, but these old hearts still beating. Ain't no big deal, it's just whiskey under the breeze. Ain't no big deal, it's just whiskey under the breeze. Ain't no big deal, it's just whiskey under the breeze. Oh, ain't no big deal, it's just whiskey under the breeze. Elena, le pese le tamo Reno, save the last dance for me, ma fe mai. Ia papole fua. Ina ua afatonu lava nei tu lai lua. Ia molo foi ma le sota inga ma le talenga ia tungisia, P.O. Wilson, ma le tātou fale tā vale le na le Omega Cars. Fatalo vatu, malon sa fua badwia, talenga tungisia. Ia, langi mako I lausunga Savea o tulai mai le poi. Kamalo lava tau tua tunu. Alô, vai Malo si lava lo si fonga leo. Ia. O le ase tala mai le tulango lo iai le talo le tau, ia mai se foi nisi o lo anga I atu e vai ia lausunga. Ia ma o lo e mwhai noi wha mautu mai o le nai te tala le tātou whalta wale so. Ia, e sa le lava tau ana Savea. Ia ia lava le tātou tapa au le langi, ia le nei fo ia tupou, whapupu mai fo I le ola, ma le marosi. Ia wa fo ia au mga luenga whanga e leila rangi le tūmau. Ia whatai molo matua manoa. Samoa ia il manatua mai on whatu lima le sunga ia Savea, pa imo lusi o tātou atinu, ia whapela si whamatalanga. Ia o le whantalo whatua lea o meka kas. Malo por se puma via fa malo for lau e o tau baile pai ungo se amanga vengo li nei mai aso Ila ya o le fa solo le mato wa finga me alo fa la sa ma e mai ala mato finga me alo fa ile sa la so taiao ai su mai matala mai o ao wale tala fu le mato fa le la so taiao fa tau so sa e atalia lo le talo sanga to sa o lava la fe tala lo ao ia mari lima se lauta la le voucher packing thing ia pai se fa tonga ia le cash la ko le cash oi ne te iwe ia ni ma so saronga po ni ma fa nga fo no shota to atinu por fa nga ma ro fa le ese mai ili to tonu le tau ta vale por fa nga ma ro fa la to ile from the pocket o le only o le fa ta vale e ta la pa po ma le lima se lauta la packing thing voucher ia mai special ni ila so taiao Savea aquele tá vale pai pedinas que tá to atinu tá tala au mai va pio mai si le foi lunga le pena to fa ilangi na ye uma fa mo ti taios uma tá vale botau tá vale tau sanga yo aquele tá vale tão ofie e pa si le foi lunga le pena to fa ilangi sa mo mai fa sotusa isti falta vale ia na si la ia le senga o tau tá vale o meka kas mai fa mo falta vale tonu sila atoa ya sumai tara mai au ya mana tua sa mo ya lua ni pe silipi mana omia ya mas bank statement tolu ma sinda ya mo lo sene yo e ta get pen 50 ya e ta na mo lo sileni le pas la lima skulu na ilunga mama mai la pen 50 le bai aso ona so soani la yo e na po ya pe ini spale tonu lo suafa e fai la man so soani o meka kastia mo se ta vale wala sa ta ma le foi mo tolu afe cashback ya na usi le fia cho tatua tino e le tolu afe e toni la vai o le tolu afe e pa popo le tau fa malama ya ba au mel telefoni o iva lua fitu lima balu ta silua o iva lua fitu lima balu ta silua na foi te vala au mai foi la telefoni ta vai o le oru atasi pa fitu ono lima fatasi oru atasi pa fitu ono lima fatasi lua se lau kemi drive la mato tres lua se lau kemi drive mako tres
ia ave ne fa na ile nei ya no fa au Savea e whamania tu ai o te tama o malama Samoa o te tonu ni sila pa pe fo ia tunu I whafo pe alawa mau mai nei pasalaua ia whamania telele tu ai tama o malama si o tātua tunu upeleina ia me se foi lau sunga Savea ia mania na wasi tama ia manatua foi o Father's Day ia tātou ia so umal nei o langa e sa le e fiua ve mai ala fa ya vai o fada ia ale le tongsia lo fatu feilo I pea ia fa soi foi na va fonga le tudu o le fatal doga foi me le pule o tato fale tavale o mega cars I le na tuatu si lua se lau Cavendish Drive I na ele o ngā tutonu le taulanga whatau I manukau te le tavale mwhaiona e filifili mai ai ia leo le nā fo I o na e wala aule I le lātou telefoni le nei le sunga le pule Tungisia Wilson o lo tasi whawhituono 5 whātasi o lo tasi whawhituono 5 whātasi o leo toi luas fulma le 5 minute o na tale o le tūlai tolu whaftaia tu le tunu le whafonga mai whamalo fo I le lava papale ma le tapo ingoa vai o tō ie ta alo mai longa le mea lea ana e pule a oi la uskeli skaleme se I whapea la vai ma I lai se meo Savea I le tau ai ma amal tungi ma o tu fie tau atu I ati oi na o le whaari ari e o le mafia fia tele o lau wha vale valea io al toi ngā ngaluenga whape nei I le au unanga ma le tautua o mea lava nei that you have to expect people to be like that because you cannot please the whole world but for people the unachievable the what do you say the unachievers you've set a goal in life to reach that goal a ole mawhai o na ausia ona e saulole e tau mawhai e talepe la mawhai o la FPA e istangata fo I e o la fo I fia pai la tau le tau unga o la tau sini ma la tau whamoenga ma la tau a talitonunga e mawhai o na maulunga ma ausia se tūlanga maulunga o se au nanga I le atunu Samoa e le mawhai o na e whamaliaina le atunu a toa e a tili ai lava o na whapena mai alo alo ape o le o le tai whawhole e o mātua ia nā. Nā te whātua I fo I walanga tō telepa anga fo I le tātou por kalame. O tū te amana I fua. O le pola I motu tua, ia mamea vale e sanga I tua. Whai I pia whape nā, tu lau whafonga mai ele. Ia le nā o tō e te tasi alo lau tilo le whai I le taladoa al tangata ma le mele e saulunga o lana comments na e loa malmalama I lola I lea le vava o lona a inga malona whawai I o tama tuai al na no school before ele o se whasausila ia ai o le langona le na le atatu o e tale pesel nei whaki ki e o se ka vale ringe ia uri ma le kele o ki ngā o lo muauro ala le mea ale ka ki mai vola o le ki o malau ti channel malau TV alo e pulo le leilo I a fo ma se povi mana e moe lola I le malo lo le dei tau ka ki el ka vale lea ala sa ili le vanoa e tala noa I le fionga ele li fai pule fau le tu malo ka ngai fo maunga numero tolu le la auli ale mali toa Sa
Ia, whaafatai Reno, ia, mole pese fo i whaanofo fi bali e le tunu. Ia matoe whaatua i lunga le sito i da e maila na i puti, ia mai e mana i puvai, mai mawhala au ale lo matua. Alo Samoa whaafatai le lava papale le nei aso, whaamaboi o lo o manuia lau whaafunga mai. Ia, me se fo i o tiu te mawhai walo filima o whaasonga o le tunu e pei ona masa di ai. O leo ua toi sfulma le 8 minute o na tale o le tūla e tonu. Samoa, pe ona o folfolatu le teibu sola, o leo fo ua to ia le laulau o le si ufonga o Samoa, ma le polkalame nei o le Tanoa Ava, Savea mo le Tanoa Ava e te maua ai le sao. O leo ua mafuta mai, ia le fionga i whaipule o le tātu i tūmalo, nganga i whamaunga numera tolu, le sunga lauli le mali toa polota i vao le ua tea Schmidt. Whabalo tua ili soifua madwia, umoli atu fo ili nganga whaaftaitele mai le taele le nganga. Ina ua mawhai una whaavanoa le nei taimi. Whaafafonga Samoa ile ngata i Samoa i nā, Samoa i New Zealand Australia, male lalolangi a toa. I mea ona o tutupu le tātu tudu, ai maise o le fawfau atu, mo le whainga pānota lau tele le tunuu, ia ape rila o le tausang fau. Ma loso i fwobudwia e lau sunga la uli e le mare toa. Ia, o le ni inga malwha manue fo i pe i le tua Savea. Whafta i le tua wa tātou to e whelo i le a fiafi manuia. Te ona liunga lua le whaafonga tāpo e mai asio tātou wa tanuu. I ona paia mo na mamalu masani. Mai se fo i le au whainga longa paia le tua ma sa mo poto poto. Whafta e tu fo i le tapo inga malwala mai i lau to whasa vea, i e po lau fionga fo i pesta ka malangi o le whaatonu sili o le tato polkalame, i e mal tato malau ti o lau to wha mal Tanoa Ava. Ma loso i fu manu i le vai ngole aso. Ia, ma lo fo i le tawata i bale lau papale lau fionga le tofi. Moe ia o mua lo malosi, ia ma o leo lavau te whaalongolongo atu, fo e lele mai loa i lae, ele tino, ele ai. O le matua angale leio le atua, ele ngata le tino male nganga whapefo i le tō whala inga. Tele bena tutupu le neiva i aso la uri la vava i atu, ma le whaalongolongo atu, o tala e ave le matangi, ma tala fo i au mai i whaasala launga. O lea, o le ata amata, a o tu la lata le whainga pālota le, o lo o iai isi vaenga o lo fina wina nei le whaamsnonga, matangi ia na whaulu. Ina ia toe tala no tanga o vaenga o le tulafono o whainga pālota. Lea ua ave ese ai, wa leo toe whaata waina, ia le monotanga wha le lotu, a ua na o le monotanga wha le nuu. Le pasia ina la o le tulafono lea, ele a toa ai se tolu tausanga, ma ua le anga va ai si sui fau e tau va, a ua pui ai na o sui o le HRPP o le tono le motofono, o le palmene le taimile nei, se mwhaina e sao no le vaenga lea. Ia, whaftai Savea. E manatu Samoa ua le toe lilo i la lo le nei tulafono. Tulafono lava le nei o lo o fai lava ma vava o aile tunu. Ia, ma o tulafono fo nei, o tulafono al nei o lena fai irfa inga ia te au. Ele vaenga fa o fai. Ona o lo tula i pe te inisi o paia inga, manisi o whaalau o tulafono nei. Ia pēla o le upulena o taua. E leo se tulafono na tapena i se tulanga a talawhia ngai, ma se tulanga le lei. E iai tulanga sa tatau, ona matua mai o le lei, whataltan nonga. Tala fo i lea Savea no ule fo i ei lama. Ia ai o tula ia e whai whamanatu. Ia, na ave le mau malo si le malo, se to si sila. To si sila. O atua patatua le mele, e iai la tenge, to tu lai mai fi naunga. Ia, Savea, o lena si sila. I lo fi nau, ma ua maolo i le tuinga le whaavai, me na ve se sale aula mai si mea. A o isi la whaalau ia le la ua piki mai nei lunga e tangata o le sauni uni e o i le whainga palot. O le mea la le nei e ta o le whai o aia inga ina ia malu pui lava. Na o i la tau o lo i te tonu le vanga whai o le HRPP.
Tulanga foi le ia sai tia na o sui su fono o lo sa fa i mota. Ai lama tia. E to atelo le tunu. O lo tamu fai fiol palota. Ia le foi na sila fia no tamu fai tu foi te mele. Ma ave ai le sanginga lima te o mai tai o e kalesia uma. Tai o le kalesia lotu katoliko. Tai o le kalesia lotu metodisi. Ma tai o le kalesia lotu e fakasa. Ia peita. Na vatu foi fai le tonga fiti. Ina ia ona ia vei tono le moto le petition foi le sa pisai. O le petition na o se tasi na vaenga o le wai luma nei o tulafono. Le wa ave le tangi o le luas furu lua i tu malo. E a fie le mea lea o le ato montanga a sui a wai. Nantua oe watele i swinga le i nei le vai vaenga le na fai nei. E vai ai wa ave isinu. O le vai no boundaries o no 42 taulanga. Le sa fai no le urban seat. Ia ma le vai ngo isi tu malo o fa popo isi tu malo tai pel me foi le sa pisai o sa le ula wa mai tu ula la tele o ale sa wa ave tai la wa wa ave ese le nganga e maunga no mele mo mo ala wa fa ngo sa nganga le tolu ia ma vai ia fa le ula vai ma sali mo ia fa pena foi ona ave ese tafua ave ese palogi farfa ia on fa penala ia ona vavae ia le faleata ia o le ua vai fa faleata ia fa pena fo ile fale vai maunga ia male tele o isi tu malo taipe ia fale apuna tu fatasi fale apuna ma fale fa ia mulufilufi ia ma fale vao ia o tele la ia fesopo inga o felava sa isolo ai i tu malo nei ma tua oi e lava nei sa ngani ai ina ia fai se tulanga lo ia ina ia mai o le tulanga melaneta o montanga ia sa le puipunga tulafono fai ua fai fa pitoa tulafono ina ia se fe ai le fionga le liminsta o ngaluenga tele ia mal tulanga na e fa tanga na o la tou ia to tono al parmen ai fa tutu nai uma nai sui uma nei los furu montu pusu tasi tui uma nei a fia i vai ngani ele ma fai na o si vanga na uno no foi tonu ole tu malo tole no ile tolu tau sanga al montanga mal matai ia lela sa unel temi nei ele tai a toa se tolu tau sanga e no foi le min sta nga luenga i to tonu ole tu malo le nei el far vai mong ia alela fa tanga na ia ai pasa o mais ya se sila la sila la oli la fau ai se ale me o fai le toi ina le nei mea pa fai moni lona lofa ma lona fa maoni ile fa tino ino le tulafono e pui ai la so tanga falenganu ale la o fa mo me fa por kiki i mea tau palota ai fa tuto na i la so tanga o ngafa matua oi fa alenganu Savea a tato e toso nele au la pauta lea ma le au la patai ea e fa fonga sa mo le upuno fai tua mua o tu la fono le fai nga palota o matua manunu ele to au o le o fa pe mai nei a tato mailo e lote me tau palota ia na sale na lote le me fa alenganu tato mai nei e vese tato sa o tu malo fa la fanga e tau siele anga nuu mono malu mono fa vai mono fa penga masani a le lau tato o mai ni o fa lupe matu fa no mela constituency number 1 2 3 tau al numela lima sport wa o fa mai sena o mea tau fa nga palota a uma foi lava tato foi fa nga le anga nuu e foi ale anga nuu ele anga nuu o no winga e o fai pure le sa temi nei o fai pure fa palota ai le fa le nganu o no winga e sa vali fai pure tomo sa vali fai numela ai le ai mamalu fa le nganu e mai e o fa te tinga la sa ve fa te tinga la tamaia o le wa venei e se tasi
Ono uma vai o le tumalo nganga maunga numele lua sai. Ia. Isa le aula. Ave tuai I le anga malos. Sapata. A fai nei la le palota. Fai nei le palota. Ai uma ne sa o mai sesi o salamumu mai tuai la anga malos. O la le falongona li tumalo. O la le falongona ele ingi so tana tino toto ma ano malelele. Ia ai ona wa ave ona penga palota. O la le so tanga I le vafa afenga iai I le mea lea ua toso whaatata I nei te tonu a le isa. Anga I tai atu ala masala. Ia malepa ia o le nā vaen. Ele mawhaina o nā tangata le palota. Ona fo I le whainu I tai I le awaa. E pe o le whatusa tusanga le nā I le winga le nā le mea. Ua manatu ma ua lalo. Manatu whatau waa I le pa ia ma le mamartu lou lava tu ala masala. Lou lava. O leo whaingoa nei o sa nganga tolu. Ia. A whea mamalu lea la tele maranganga e maunga numela mua no mai. Whea le tulanga whale anga nu. O leo wa whawhao fua tu lou. Tu ala masala I tu tono o le whale tua masanga mo na mamalu masani. Mario. O whe sopo ai whalou le manga. Sopo ai le taile ele. I le tulanga. O le tuu vafa a whenga ia. O le mea masani sa tato wala ai. I tō whinga ua uma ona tofi ele atunu. Wa sā mo mai a pouli, tō whai te sā, mātua na whaia tō whinga. A leo mai tau mai, ia. E le whe tau I lea mea o le ave ese o whapea ese le teimi o whainga pālota. Ese le teimi o whamamalu eilanga nuu ma sotanga. O te le a wai Savea. Ia le nā. O te le a wai. Ia. Ai pe o le nganga le nā, wana nau te le leia. Ona le puinga o soia le tapipi. Ia le la wa matana masai sai o fa msinonga le faini sa. Ia le na. Le fa msinonga le faini. Ia le la wa tu le sa menne. Ia. O le wa vatu nei e fa ai longa lanu. Le fa tanga o sui fai pula e to doi to tonu. E fa tanga ina na o la ua tusa pe a toa pele a toa la montanga. Mala so fa mtai e o al palot. A fa fela le sito a lus furmon tupu tu malo i o vai. Fa feisi sui fai pule. O lona winga e discriminate. Ia. Fa longa tangata so tu la. Si la foi la. Longa lanu. Sa fata lea mua. Sa napu uta. Sa tawa uta. Mamongo tulo ia masala mumu e lua. O sa uta matai. Ia maloto fanga. Awa manatua na pau yo palota na o sa napu o sa tawa ma sa tawa uta maloto fanga sa yai lesi vai taimi a lela o to toso fo maloto fanga mta utu loto fanga a loto fanga mta tufu loto fanga ma vavau o la me o ta ilua isi nu o isi tu malo e palota na le tai tolu isi awa se sila le fara vai bonga lele to titi lava lua se furu nu o lea tu malo a mesel vai bonga le fa ia Savea ata tala nei le tala fenga umi tem ia sa ai ona o tu langa lava I fai numela ia o lena tau mo fai ia tosi fai numela ia tau fa pipi e tu sa pole ale va mamao o le mele tu lo lava o pe wa ave le lima ave vai a vi fo le vai tu le spito e fa pena tu lo fa songa Samoa o le o nga tu sai ma fa penga ia ta ola le fa le vai mama ia o isi pito nu o alo sina le vai na lepa mal foi fa le salvalasi ia eu fa pena na lesi ia e te sila fia le o fa penga patas e fia lo sina I ia io il fare vai ma le no me le fas e pe wa fa pena ona ese umma ona ole na naula ia fa pine me la ma nao ia e fa nga malo ai wa le sila le vai nga mo lava e te tau ona vai le vai ngolo ta oto ile fa ale nga nu ngali ya tasila le be le wo tau siringe le wo fionga pe tau maslo mia le vai ngale na vai telea e tasi aluna vai tele uta vai tele taile tu lai mai nei o le sunga ya pule ai afi
fo le limoni na pawana la tasi ale no la le fingo fi ma le finga tau le palo tasi fo na mesa o pisai fo io wa faitonga fiti fo le fingo na me ole wa vai e se ai o ya ale maulu ai vai il mele ya le pule wa lo le lava te le alstena inga sa wai fo na me io au ale sa fa ia il committee da io ia le wa tu dia ai il sui il committee io ina ia vai ia motu lona no fo motu mai le pule i wa masan fa la to finama io ia le la tu mai nei vai te le uta vai te tai vai te fo ia ai si la fio nai tu malo e to te le atu tangata ele oni tangata vai tele tangata vai ibo tu lo lava le tu lo lava le fa fonga o tangata o lo fa taula to fanoi fatu tu moti ai le na fai le sala tu leo e o mai sa fa fai le fai nga nu ava tele ona fa fela ia te tau nei nei tangata ka fa pe o ele wa sa motu wa sa we no fo nei fe fi nga ngau yela o pola ka fi tu e ma fai na elu palo ele ai e ma fai na palota e ma fai ai le isa wa ia te tau e te alo suitova io suitova ai ma fai na palota ia na la tu mu ia la io e tele entitled suitova ai na pa wala me final fit a so polo world te fai pule ele me fai ai sale te fefe po fela ia ila le ia taul tanga le pui nei tatala no la ise unga nei la fa msinonga le nei au mai nei e soli tu la fono le malo me le fatinoina o tu ngol o pa o no winga ta tau na tu tu la fono tu ia a tol sanga ma ia nga va au mai ila tu fo o sui o le la fieta va ila mai tau fa fai pule Savea. Ia. E te tau na fai se tu la fono e launga ta sia ai tangata umma te teo me fau de la fai. A fai na ta penal tu la fono nei ono le minsta. I e fasa fua o mala fasa o matangata. So se tu ma lo na to e to losi lei no countries. Ma ave le sinu i tono i tu ma lo fau. E te tau na ave le avanoa. Ia ila tau fi tau va. Tusa pele a toa la to montanga o le ame tonu na Savea. Ai a fai neila e to e fai se mea ina ia ile, ia no ulo le, ia o fai nga pi o anei fai. Ina ia launa ta sia i pea na o le sui o le malo. Ia ai le fa sa fua la le to tele o le tunu. O le a fia o malmele tasi. Malo faftai. Ai tatele i o le talanoanga. O le vai aso le nei na tu fatasi ai nisi o pati nei tu fatasi la ta se tu ale be momua le o le saunoanga le fionga le liparmia le na fai se tasi o fatal noanga ma le sui o le ofisa mai America na ia saunoai da fasili atu le tangata la le fua o le fai atu le matou sao i tupe e lafo atu saunoa le parmia fai mai falongo le me se foi atu ia foi falongo le mai ia tali le tanga fa se lau io fa mai o tu pe nai au mai e tau se o tu ainga mana te se me al malo e mo wai io na o be mana ia o tu pa o tu si mai nei lole o le la fo mai to me tu ainga na o fa mala malama le vaenga le fa ta se me no ofsilinio le o te na o tu mai sa tali lau Lea la o to e tu lai le vai aso le nei luma o le mautafono o le vasante nei. Ma sau no ai. A o le mawhai na ti value le tā la Samoa. O la wha whea na whai mel nā. O nei manu le tele o tupe o lo maua i tu lisi tangata i whafo. Wha atasi ai ma remittance o tupe nei ai ngai 4 miliona lo la whatu. Lea o lo o alu ai tupe ia o tātu ainga. I le tātu whaapatunga tupe o le Foreign Reserve. Ia tunu i fafo a wā o loa a watu pe o pensini masua o maisi o loa. Se ia wha mole la auri. To e wha mautu mai le tā ua tupe lafo atu ma le sao sa boma ia tunu i fafo. Ia whaftai Savea. O le tasil nei mata upu o manatu e tauana malmalama lile tunu.
Awa lewo vai atu nei I whamamlamanga lea wanga iai le whamamlamanga tai le malo ia wa leo ngā tusa. E pei foi leo fete e nai tala na whai mua. Ia matala utoi whai mulimuli. Ia le mea siri nai lau mai tau. E pei e musu tele le li pāle mia e lafo atu le upu tau tino. O le sao ma le tautua ai tau malele ale pa ia ma le mamalu Samoa o lo lalam papa o ia tunu mamao e tele lava ina ia whaatuatua na I tūlanga le o le lafo se la fonga e amana ia ilau tautua a o te maitau pēr mea lea ia e tele fo I teimi e lafo atuai upu le mi ngao ma le manuia whape o tautu lau lava o tau tangata tata e leise tau fe auto te isuisu mai fua I nei ma upu whai o malo Lena Lo lava teimi fo e tau te lea ia mai nei le mato malo e pe folinga mai e ese le Samoa lo nofo I Samoa ese le Samoa lo nofo I atunu mamao o iai fo tūlanga whailonga lani te le I le nā fo I taupu hai pe lava no whai atu Samoa whamaru lua tu lava o no tulenga tai o le malo ono nei le tu o mato umo tai o le sunu a fai lava la e sipa le lama ia e te tele lava a e sele futia o mai pa mene mal malo ato ala le fa malu lu tuai a le fa meni nonga ta upu nei tu se te fai atu ana le ai le sao le o le pa ia mal malu Samoa lo e papa o ia tu no mama o te tau fi tele lo po fe wo ia le malo o le 5 miliona le taimi uma o lo o au mai le tau tupe e lafo mai nei na tuu le ina o le foreign exchange tu nai New Zealand ai whaali liu le tupe Samoa le ave nei o le mena ta o le foreign exchange e tu na e whaanganga o tai o loa le tunu I lea masina ma lea masina ma diro o le tu atoanga na atoi manisi tupe maua le malo e maua tu exports ma isi whainga whaavai nisi fo tulisi ma mea o ina o lo whaata avale ele tamau a ingo le tunu ile mele mato te whiola I nei ma diro io o le wha malamala manga le nā Samoa e te le ma noa I loutou sao I le tamau a inga io a lewo mai tau atu nei o lana sao noanga le no uvai atia I le fono sa mato iai uma fo le fono o lana sao noanga le na ina ua mato tūlai atu fo I kalai le mene o le amana ia o lautou tautua lo lu mamao I le tūlanga sa e tatu lai mai ai whaasa o le tūlanga I le mele na le teimin tau ti veli wale tupi e pitai o nai sanga tonu le tūlanga ona e tatou ese ala ngā tupe maua I le mene maua le tatou foreign reserve e ala na maua le foreign reserve le tunu o tatou o loa awina atu I fafo ia ma le tupe la le o whaamomoti Nadia lea e fausa sanga I le 4 miliona o le okai o loa Samoa I masina uma ma masina uma ka le o toi vai atu nei lana interview le na ina na ai tanga I Amerika I le fionga fo I le ainga malosi ia soi foina ia o whape mai e le sea o ngā o tau tupena e mai e fōlinga mai o tau tupena e mai a avi o tau ainga Lena ia talo fai sto ina Savea Alila wa fete ina ia na upu wa leo ngā tusala na whamatalanga na whai mua e ta waile whaatahua o tupe lafo mai fafu ia e mal saunoanga le o matele ai o ma ava vau yo estamo ia soi poina e fai ai ele ai se tau sao ele au ngato tupe na la po mai na mai ona mai ato tupe avi to ainga ele se me al malo mo wai ia talo fai o se upu tai se ina mai o te le ai atu Samoa e se saunoanga tai o malo ta fo I mai le vaenga lea la uli o la fau I lo fionga o le manino le vatu nei ana fai la por kalame no wa fa maunia tulanga
o le vavai mai o le lua se lau 5 afe mai le tupe o le malo le ana iai le paketi o le tala whaatau le tupe o le mea lava masani la tau ia le malo peita i ane ono o le ai se isi patia ngai le malo ma le staleina e atos no fai numera e to valu pe to iva fai pule o le pati o lo no winga na o le tasi le pati tonu e le ai si ngai le malo lea lana vavai lo iai le lua se lau 5 afe ai va fonga na maua loa o umana faatala noa ia wain ma mai le tufanga tupe no fai e ono afe le si valu afe e fa la ma mai ia le to inga tupe le o le vai aso ale nei na to e tala noa mai le palmia o la o to e ave fa fo i tonu i le malo le tupe le o la so tali tonu i le meo le fa no numi o le mea ma ina oi loa ua maua oi loa le tunu me e fai ia Savea o le upu ali nei fai mai a taita i teimi uma o le upu foi nei o le lafo i fai pule nei teimi uma o le au sifirina o tupo tala pepelo a le upu ali nei o le fa lupenga na laua le laua i matou eno o ra o ro o we o le awalina o le matua tupo pepelo Samoa uni tel tonu se ziai ia o fea la fa maoninga o le na mato fai atu i tufanga tupe le o sau i fafo le tinu u fai le o sau nei le tinu fola uma wa o ia tele i toi en tufanga tupe no wa ese mai la matanga no foi le o sau nei ia le tinu ese furu valu wafi se furu valu wafi fai pule tasi o le tapipi e a fiai ia tupe nei e mai tonu le malo tai lo se lau lima sua fel tau sanga miliona il tau sanga il tonu o le paia inga e miliona i to tonu o le paia inga ia e miliona lo se lau lima sua i le paia inga ia Savea o le tau te o ngā to tonu le nol para o le na ta vina tu foi faa mole mole fai se fuafuanga ia lo le tunu ia na fano valu se lauta maiti mali liu misela le ai ma se pene apa valu se fulu ta maiti mali liu ina misela le se pene apa etasi maua mai le tolu sulua miliona i mea lofa na mai safo le ai se pene apa etasi ia anta fina ua tulapa e pe ava vaisi na mea at least pe lima se lau pe afel tamatiti i se itali il puponga amal whaingata ia le lau sau nele atinu u whamatala e ta i se furu walu afi se furu walu afi e whai pule na tupa ia leo te whalo molo o tu nei oso mai nei ina ua whai mai ua maua lo whai mai ia le la te whafoi e per treina me foi le na maua oso male avenga e fa ia matiela o piongo no usau mai au pasi mo tele fa no ilo manga ia le ko fa ko al ko ave kal ia le la ko fa foi ko kan o le nganga na Savea i do tel tunu se me nei ta te fa foi ina o maua le sa o fa to fa la inga o le upula vale Savea e na toe fai le songi ai le moni ia le o toe kisi nei le tunu fa pe ia o le la te fa fo ia tu la mata o ai o ia na mea fa fe o tatu tunu ina o sa ona me o ave ia mo tua le tunu ina la va ia na tu inga tala va se fa mo le la o le vai aso na se va tu nei le no tu fa tasi ai le nganga e tasi ma le malo si anga e tasi na musu ai o to e le nganga pa ia au mai le fionga tafito le valasi fa pe foi sui o le SNDP o le fionga le fast fa tua Samoa o tas fa pe foi ma tu mo pule le sunga ya Peterson sei sa no le nganga fa tino le coalition le ma ma tanga so fa tasile hasta Savea ole mele o tupu ile tu fa tasinga le nei o le fina ngalo o le atunu ele sei si lava i tu na laina fai le melea e fai foi o le fautu mai o le atunu o tatou pito le fast e fa pe foi sa no nga le atunu le SNPP
ia ma le tumo ma pule ono. O le vana mātou whatunai ma mawhau le i le awala e whaatino ai. A le maule na mai le tunu, lauli. Pa ai po le ase whainga le lei. E tau te tutu whaatasi ai, e fōtua i whainga pālota lumana. O tasi lau tō manu lau ti, tasi lau tō mau, tasi le loto, tasi le whatu. E mai e whaatu se vaenga whau whaif, e matua tu whaatasi mai ai le taritonunga. Ina ia malosi le unga ingo le mau mo le pālota lusu tasi. O tulanga na sa msalope o watu le pa lima masina o whatala noa. Io ile tulanga le ile awala e whaia. Ai mantua fo Savea o whaatasinga o mene ile se me whaingo fie. Langa sai e fo tu whaatasinga na whai mua. Io na ese uma manatu ona e iai le fetali tonu wa. E iai le whaamawalalo. E iai le tūlanga o le sisi la vo le fua al tangata ia e le ise ngā le rue whaatasi man whaamaoni e tu whaatasi e se mea. Pei tai o le taimi o le tua Savea. E iai le mawhanwhananga i le loto. Mai wai u tasi iai le whaamoe moe sa mato whaatalitana noa pēr ma vaenga whaine e tolu masifi e foi o le SNDP o lo taimi luai se tasi foi wa lavalo na taimi tono le mota. Le pionga i le valasi tafito sele. Ia ai sui taita iai ia le pionga ia vui masina se tasi foi e tunu o le voi tautua. Ia o le kuleona mtumua o lo iai ia le pionga ia malaya vavau John Peterson. O la tau nei, ua mai whai mai a mātou, tauri. O le anganga lea ua tāwasanga mai ia mātou supporters. Mātou te tonu foi o lofa pena auto supporters. Mātou te mai i le pito lea e eilau taita inga. O mātou whaatuatuaina le tūlanga le mātou vai atu le tapenanga o me uma le fast. O le a tātou wō ai le fua lea au tau. E le to iei ni whemate inga. O le ale me mātou mai mātou. Mātou o mai tātou tu whatasi. O mātou sui umana whawhailele po aitu malo, o mai lo le tu whatasi. E tasi taita inga, e taitai oe, o le taitai i le fast. Male pati, e lima taita ina ai tātou whainga pālota. Mo le rua whelusu tasi. Whapena fo ila tu o muampu le ono. Ua tasi le loto, tasi le fatu. E tau whai soalau pule mea uma, i le ava whata, le whata mali, ma le wha alo alo. E le tau sili, e le aifo i sesi, e so ona whaia se me tu poi se wha le tonu po se vevesi. A ua au whai tasi, ma tasi le loto. Ina ia wha o ngā le fua ale vai ma wha o whai o le wha tua, i le tua sa ma o tasi. E o umai lalo le whai ngā pālota. Mai sa langona le nganga whaftai Savea. Ona o lo o iai le wha tuanga. Sifia fo i Savea, e le se tamai pati na le SNDP. Langa sa taita iai le o sa vea maol malo. Tama ainga le jonga ja tupuata msese efi. Sa vea fo i mapali mia o le tunu. Sa iai fo i le fionga i le alori ia va ai. E tele manono, io sa iai fo i le fionga le wa vea nei ma sui al fono sui tofia ia ma mero pati. E fai la si tala fa soro pito il patira, ma le tele o nisi o tamari o le tunu. O leva na iai. Peitai, o le lato fatu tuanga wa mai nei a te au ma le tato pati o le fatu tue le tua sa motasi. Mai lauli, tato lea. O mato vai le tapenanga, o mato va ai le langolango mai le tunu, o mato tilo i le vaingo mea uma, ia ma le awala o lo fa foi ai le fast. O la mato o mai, e mato te tuato mato tau au. Wato mato lima, e fusi fatasi le fau o malo. E whapena fo ila tu langa i si patilo tu moma pole. Olo lato langona fo natasi. Ia ma le nganga na Savea i le taimire nei. O peise a venga fo ilea ua whapopo mai le tu langa o le whaamalia ina. Ia ma le whatoa fi le muina.
o le loto ona ua iai le alafua te lele lumana o le la mai uma matusui nei o ai lava ia wa sau nei sui o le SNTP mo fo lima sumo tupu sau matou o watu sau fo ele tu mo pule fa pena a o le la matusua lau pule i le ala fatamani Maliela. e fili tu petoa fili tanganga sama se mango fili te tau tai se poto se anga va ia ave se sui te tas Talo. e fa sa nga ile ia male sui te tas il malo por to fitu to vadu la o fa la mai o a le nganga le na ia awane ia ile mele o le mava vai o palota Mali spiritual palota o uma lango le SNTP o uma lango ale tumo mapule o uma lango le fastEnto fatasi role le tano vai tasi. Ia o te tono inaolo i malu si anga. Ali. O le matou na winning strategy. O matou fati no ai le mele o le coalition ai le i fai al fai ngā palota. Mali. E tu mau lava le mamalu ma le alo ia fai ngā whaenga whai ia. A o tu langa fai ngā palota i sui awai. Ua tasa ua awhai tasi ma sanga tonu le malama i vanga whai umane il tolu. Le ata mo moe uma i lalo. O le vanga whai whatutua i le tua sa mo tasi. Ala sa utanga i masau silsila le to ina awai la umai tau le nau i nei. Ua ita ngo fie ma e aha. Fo le ma matona si I lona leo ma a lua me a leo si I fo le lona leo. Ia na peila ia lea ua toe le langona se tala pe esa le mela e tau waru ele ma fau le toina. Wa leo te whatu nei. Le watu nei no whaarongolongo tu o tau whatu le lafo e au mainga o ta vale fo I le ini e le alu I pensini lauri. A leo te wawai tu fo I. O le fo I e vevesi o la ave la tu la ta vale na o na whaafele o na whafanga e whame whanga le IPC e moitu pe le IPC a le o I le tunu u le mita ngale le mita le o la ia mori a ainga. Ia, e pei e whapena se langona Savea. Ia te auia na le misi alofa lava. Ia mananga ua lofa I le mea ua iai le taitai o le malo. Ia e ua tele melo na mawhau. O tele fo I mea mana o e whatino. Ia ua le tusal malosi. Ia le nganga moni na e tate taliu fo I apopoe. Ia tu langa e leise si tu whamaunga Savea. Alila. Mai lei voi se tangata e tau fi maupea so na malosi. Ia e o el tulanga na ua leiloa fo me sao mal me se. E ti ngā lava na watu whai unga e wha le tonu ai whai lava. A lea ua tato muri mawina le tele o mele tutupu. Ua lea o ngatusa I tulanga o wha upunga ma mele whai. E se ale me sao no I elte ai o le malo e se me I e whatino. O le na whata umanei ana whaapipi I le mita le ta o cash power mita. A lea ua toi ave ese ai a maile me ta o smart mita. E leu tō whaafonga mai. Ua a whaapopo le avenga I lungo unity. O le mau ai whaamanianga sa mau ele tunu I lunga o le mita masani. Awa a maile me nei o cash power mita. Ia ele le vatu 4 miliona fo ina whaapipi ele na mita tele, na mira system tele. O yo na ia mea lauli. Ia, o le fesiri na, ele ropo ai le su e tupeitua. Pai, e tate lo uma, o le mātou ke langalanga lava. A mai po ai le whai ai na sauwhai mai o sili atu le smart mita lea. I lunga o le mita cash power. O le cash power na whai o na I awane to I eile mea lea o le to template o tangata o mita. Whatau lava la unite e sau e tai to tonu. Ia a umalau, ia unite e to latu e whatau. O le smart mita le sau nei. E peise mea fo le whatu sa tusa I lunga le smartphone. Peise mea fo le whawinga sa tangata e sau maltiti sau. Io e whapena le mea le mate atu I tua. Ia o le la o whapopo mai nei, whape mai. O ta vale nei, o ta vale fo le mai e alu le la, ia. I alu le ma. E alu le meo le
Ile mele wila, le solar power e au no po le tise fo e fafanga le yo ai le ise ele utua se pensini po se swau. Ia, Savea. Ia. Tatou yuta I whatoanga. Alu laltu I ngā tā vale le yuta le tāla loa fo le latu se. Ia. Pu mai lo ma le ma. Ia tila ia lo ma le tā vale le yuta. Ia e to so ma se tā vale to so I tai le mele ia o yet power. Ia ma tā vale fo I whapea. E whai tete ngā tā teli. Matua o e o. Tatou whai whatoanga. E matua la ua leuta I matua tu o ta vale rin to ala vale leuta. Ien sau madi ele tai o mai tai. Io te ngata vale la le fatu stu sa wai fuol malo si le ma. Ia e pa ua ta vale o te loya ngal ta vale ma. Na ta vale fo ie te fio so e te kau. Ia. Na le to lua tangata mala wata ta polo ia na pe ale te fasa video ta vale ta fao. Ia na ata fe la ise tiute. Ma se tau e tau nu o toi ma watu I sabo e tau nei ni ai inga mani au lape o ia toi ngā tā vale ma tu la fono a le ase fiso so nia ne tau whapa ue le tau o le tiute me wapena. O tā vale I o tā vale ta whao. E le mana o mien tā vale ta whao nei sa mea. E mana o mien tā vale e whai ei whatoanga ta ngata. Ma whela ua iei ainga I lotu ma mea. Au tā vale foi nei Savea, o lau tau tinonga, e le tau ngofi. Ia. E te mantua el tā vale foi le na mato pisa I lava, tā vale le na mai whapito el salasi. Ia. Mo le minister for salasi, le wha malolo. Ia. O tā vale na is a hypercar. Hybrid. A furu mai la I lalo. Ia. E alu la mela le o pawa le. Ai a ova tulo lunga, wa alu pensini. E le tau ngofi. E le tangofi. E maltulanga la nao le wa mai nei. Se le tu inga ta vale nei sa tauna mana o mia. E ta tauna whaatanga ta vale piki apu maisi. Ta vale tua I atu pau ta vale. Matua fol vai tau le sa tato iei nei. Ta tau feo iei ta vale Amerika. Ta vale fo wili Amerika malo anga ngata. Ia ma umilo nao ngā. Mo fai whaatoanga le tunu. Ia le la mai nei ta vale nei. Ia ai la titia. Ia nao le au mamafa. Ai, na o tilo atu la uli mau whaalongolongo na o maua ile a ngeli ese o le mata upu lea. O le tau mwhainga lea ina ia sila le World Climate Change ma global changes ile talo le tau. O lo tau mwhai sa mo e tau whai le mele pe lua pe tolun ta vale whapea vatu. Ai alua I lalo le lato li poti fo lea le malo whapea o nisi o awalo o lato whai le toi alua I le kasa o ona po le carbon ile ai maunu mai ai nai se leni matupe fa pe na ile atunu ia sa foi ngoto I le mele ia o tau wofu e tau faina me fa madia I sua ia nadi poti atunu mama ia le fabla la il sol for noi nei falta to ta vale so bon ia lena ia e mai tiro mai malo fa tashi tatu to back to reality a peni me ni mo meo ni me phone nei me o tato feo I ta vale sofonu. Mali ela. Ai ta vale asin. Ia. Mo asin I popo, mo ta vale sofonu. E ma fai na fai. Ia. Ia ta fai la vale o me fa pipi ina ia ma wifi ni stupe. Ia. E fai le tonga fiti. Ai le umi. Ia ale aunga atoa se fai se me manuia ai a fa pe fa tanga ia tu langa o ta vale mole atina ino le tunu. Matua fai tonu le me manui ai le turu. Ai aua nei fai fa tumu lima I nei fa mali ai nei li poti. Ia. Ia po se mea o te le lopo ai se ministaleta o mai sa ta vale pawa vake. Sa le vaso na sei va today. Na o fa longo o fa tele do le fionga. Le to fa le tunu upo le fionga fo ia fo mi na Wayne Fong. Na fasilingi ai le Samoa observer. Po ani me na la yona le fiel palmia ia te ia. Ai au mai lesi mafua anga o le taimina sa ili ai se wha masino sili o le malo Samoa ai wha atu ai le lafo e Wayne ele fionga e whamui na le atinu u Wayne Fong na te langolango ina po le ase to te ngai malsinsila al palmia mana malo i le tofia ina o le fionga
ia vui o le tama sa tuala e whaua wina le tofinga wha masino sili. Awa o lea, o lewa o na sui wha masino sili. Ai tali le pale mia. Vai. Au le mea koe ngā mangaku whape ngā e ke le malama ia vui mai ke le rofo I vui. So, obviously la ole. Ele fia ele mana o ia vui ele e te le malama wa vai upu e fai e loai e se winga fa sanga tau le fiong le famsino. Le ilo e nistanga ta ale ola langa mai I le fiong le fai pule. Ola so tal tonunga le mele. Ia, tulo lava le tofinga langa le ufa taunuina tofinga Savea. O tofia I foi se tasi o tamali I o le tunu. Sa lalam papa o ia tunu mamao. Ia wal tasi folna mesa ta aungani I foi le upula vale la fotu ia o to. Tataa. Oi. Ia a olola wa fili mato nei a leise se ta ngelo no lotu. Ia na apa tulole mai tangata le la foi le tulo lava le fiong ai famsino siri le upiki nei. Ia male upule fa pe ese I tu ainga Samoa. Ia. E pe e atu ngalu tele il paleafiong li palme ma le sina me te famania. Ele fia I tangata Samoa e ni ola topito afakasi. He hates them. Uptautino na Savea. E matua I in tata. Ina I tangata afa nei. Wala to wana le fata walo na tu lai. Ina I tamane na yele tunu. O toto afatasi. Ilo tu lai temi nei fa foi malo na vai ta. Io le va mal malo fatasi. E fa pena malo na langon ola na upule na reino piki ina me le sa fa pena. Se I piki se Samoa a uli. Ile tofinga o le loie sili. Io a fea e la le la wi e la launi. O fea. Fea le la wi o la launi e le tau pikinga o le famsina sili. O fea. I Samoa. Io I Samoa. O lo na winga ua le ai lava sesi. E tau ane eila na sila ona fa petu lo lava le fionga le li le fo I Savea ma sui famsina sili. Le fionga ia vui Clarence Nelson. Io e tu lo lava le fo I tamari io le tunu ua leva na tautua ia Samoa. Noe. Ia, ai o ma ua I fo lava I lo ulangona ia tea u lava ia e matua le fia I tangata afakasi. Ma launa mau o le ala fo I le Savea e wha mautuina I fo ia langota ua ta nu I sa fo. Malila. E afa o matangata. Sa o lele. O na lau te loa I le fia ia tea. Ono tulangan. Ai lo tal tonunga. Ona o telefoni me o te muli ta I fai unga ma o mention ma faailo le swafo le fionga ia vui le tama sa tuala ia na fai unga fai o se famsino se famsino sili le temilen sa ile nei. Tasi ala va ai I le fionga ia vui Clarence Nelson ele o se tama le palemia. E maua I tangata balanga o vui e sau no sa o watu le whaafonga me le tunu e le lo whaini meo ni ala whapio pio a ona o te ngia uma ta malo lo ma ta ngata whai mea leanga I ala tau whanau tene I luma o le whaamsinonga e matua au mai sa o lava watu la uri e sa o au. Savea ia o nau e sau no manino tu lou lava le nanga le ua piti le afionga le famsina sili. O le alo foi matama whana o le tunu. Ia o le fa ua whafonga fo I tūlanga le tautua ma le au na le tama sa tuala ia vui I le famsinonga. O ai se tangata e tautua le tini le tautua. O se o mata o masiasi. Ona o le tūlanga la le nei. E fai filfilinga le amio tonu o le filfilinga e fai. Ia la le tua ia le fio mai o le ua filfilia. Langa e le o sona fault. Ai pei sa o ila usau no. A le fia al palemia le tangata e le pikia. It's all about his favorism. Ma le tūlanga e piki lava tangata
e ustai lana whātonunga. Marila. Ia le lau asauno nei, ia o te awai fwoi mantua fwoi tu lau lava e le whape wa pētu lau tala Savea o le pionga ia bui sa whengai malau whamsinonga. Ia la. Na le whamsinonga. Ai te le langa mai le apili mawhai upuia e sao lau pepelo le whamsinonga. Ai le sao lau pepelo le palmen. Ai ai ni whamsinonga whai unga le whamsinonga e pio le whamsinonga e toi apili le loisi. Ia se sisila la o iai e o lava I whai unga o le sa no iai le sa vea fo ima sui loi I e sui wham silsili. Ha pena ona te e le ulunga. Ai ua tātara noa e le o se lau matenga sa vea se me hoi leo te nofo ma. Mali. O ai la I le wha solonga ale nofo inga o wham sino I le taimile nei. O ai o whele manu lauti, o whele manu le tuli. Nali ila. O pea. Fele manu le tuli I le ofisa o whamsinonga. Talo fai. Unga na winga e leise wha moe moenga. E leise tangu unga. E pule alpa le mia malana piki. Ia. A whaia e le fia ia te oe ma umi lau tautua e piki al tangata e fia ia. Ai whafonga la uli wa ulafa. Tutusa lea scenarios ni e luo te nofo mo mafo fau iai. O le fionga le tamba e nga yatu tupua. I nao mamalu la so na fia mlama I fole tai au o sululon I alu sala lau fai. Tai pei tonu le mele o ne ya vui Clarence Nelson. Fam sino sili la so na fi. Sa ili ai mlama I fole tai au o le se tofi. O le aso tal tonu. O se la ngona fa no le la ngona lauli. Ia langa lewa eta ua mai le fitfilinga o le almalo Savea. Ia lela la utawa tua le simele le I whafonga I le tunu. Ina ua maliu ma di tōtanu ma whiri le lua. Tu malo. Ona ngai mai lolo le whatinongo le whawai o le fitfilinga o le isi au le malo I fitfili e parmene. Ia ona ngai mai lola ia o le tangata pito I sili ona mana ia matau aloa le taimile nei. He te tau ona whatula ia vea mao le malo. O fai feeling, sa fai tono le vang fai. Ia. I le solea. O le auta singa ma le manatu atoa o le nofo inga le na. Lua fe sutasi. Ioe, fitfilinga, lua fe maleono na matamai ai. E falala uma fina ngalo. Soi fai pule uma le pipi. E au mai le fionga yatua, tupua tamasese efi. Ia vea maol malo. Ia e saula na fona sanga na fai a mato umalava. Oka. Ole matua discourage ia awane i eise se pikia tupua e vea ma. Oh, ia woi. Ia ole wha maoninga na nanga lewa e wha mantua. Mai a mea na tupu. Oh, ia. E lau uma mai le leanga o tupua. Lau uma mai lo na wha le tonu. Lau uma mai mea e le te tau wai o na vetu pua maol malo. Ia, al nei ama o tena nofo matu matou nei o a inga uma. Matu fo I Savea. Ioe. E tau te olo I feelinga o mene. Ia na e turo le toto. Madiro. E uila ia na upo uma nana sau e le fia ia tupua. Ana sau level feelinga. E tapu vai tasi uma le pati ato. E fili tupua e avea ma malbol malo. Ioe, maltulanga na. Oh. Ioe, a lewo o tō manatu nel teimin nei. Ia, le malo si angala na. Ia. Wai pei al mesa uno, ia na falala lole, ia. Ia al teimin na lo tu mau pea le malo si anga wa lesa iai le tau tua Samoa. Ia. Sa iai tu sa ngai al malo. Sa iai foi tu sa tu fatasi manisio le chapipi na teimin. Saule lona lua, ma lo lava tupua. Saulo lonto, ia wa matalona asal melea. O le one party system. Yeah. One party state. Ia tasi tangata e pulea uma. Lea la na se e isto ina itua. Ia peila le upulena e sauno iai. E tō whanei tupua o al malo e malamata e au le leto e al malo. Ia e whapena le winga o le whata imuanga le aru teimil nei. Ua matua ova le malosi. Ua matua ova le pulenga. Lau sunga lauli, te masalo pe se mea
o lau fionga o ngalo i to ina. Pele ngalo foi. So se whātalanoanga lava tu le epa. E ta tau lava ona a nginga i lo suafa. Mai iai ase vaenga se pito e kolosene ai toso mai ai o tono san saunoanga o i sana whātalanoanga. Lea fo ina whātalanoa e le tamaita i o rula sua va ai. Ai whesilingia i fo oinga mea sina lea tonu o malo tātou. Amalau tau ainga. Ainga sa male toano o whesili i li atu lepa. Ola ele sa ole ngō lauli. Ole lauli ea pe na po lauli ale mali e toa. Awe mai ele i mea whapenga lang sa mare koa. Sa ea sa noa la ma whafola le whala le matau. Pule a walanga i le taoto le lei ma longo mali e i le wha longo. O le wha mai le atunu. Ia, whaftai Savea. O le lava mai tausa mo uma. E pe e alu ia le sasal toina. Ia e whai uma ia e sasa whai ua. Ia tau Savea. Se ua uma na o sauni umai nei mea Savea. E tasi ala uwa ai malau tiutilo, talo whai. Wana misia le mamafutanga. Iyo e Savea. Leanga na o ua le tangata o te tūtui o na talane i teimi uma. Sila fia le atua la upu nei la watu Savea. O te maupe le lima. Tui fatali. Pe titilo pe vai. Vai pe sangatonu mele la fai. Titilo. Pe titilo vai. Ngal vengan na sa fai tui. A o va ai e tu la vai se me fale tonu. O te matua i o tu malosi. E vai. Tue ti mata. Ma tue vai. O lau foi vai inga tui e lusu fai tu la. E te lo foi me te tele na tutupu. Na tau o ai altanga ta vale ino le panemia. Fau nei me ia mai nei. Fau. Ai ei va vea o te o. Iai mfamtala. Iai mele la tupu tai au. O whamanatu iai sauni o tai au. Ei ta tai la mai wha uma we. Na le lana te loa. Hina use. O le whamaoni na lo walofa tui. Ia i lau o fionga. Whamaoni na le lofa Savea sa fai. O mea uma pe ngase o a uatanga te momoi o. Ta o mai se me fale tonu o a ufo inta te momoi o. O fatu fwata noanga lea na sefe ai. I le motion of no confidence. Ana o lea lofa. Savea? O leva na le te palemia. O lopu tu sa o na. Ale lava o te maui o mai a pea ma o whaalo pea. Na o tau fi maulanga o le mawaenga na luta mai ata. San, alo te tu i tu al tamalole, al tamalole na mato fifilia. E umi mamaulo taimi. Ia tu le epa al parimeni. A ua fili au tasi mato. E vai tamalole, e vai le atunu. E na wa sisila iai, na wa sisila il mele fai e te au taimi nei. Tui? Wa uma ingoa na e fai ingoa ia. Tau si fifa fonga foi le tunu. O ra, o ro, o le tala pepelo, o le ainga oi, o le pao mea. O e fa fonga Savea i upunela. Ona ela ta upu e faia. O uma na o te talo Savea, o uma no le tu wae. I le suafa o Yesu ke riso e sai ia nganga ia. Fatama ia nganga ia. O le tau fai, ma le tau fai tio, ma le tau fai leanga. La fa fena tau fai leanga mai e tia. La fa fena tau fai leanga mai o lota ua leanga tua. Ka laina sau fai o. Ka fena tau fai leanga mai tangata na fau al pati o le maloa ini. Tu lau Samoa, ma lau fa fong. Ia, e fa pena se tala. Au le nganga atua, tau wale nei o le lima e moni le lofa. Mai a o wa ai atu, o le a o si me fale tonu te apa. O le si tengi uma le talangi. Savea? E ti ngana vai atu la atu to ina la sava e faia. Au mana o tu le ia ia. Io e maua lo le avano e fasioti ai, fasioti loa. Tu lou sa moa ma le ngangana. Tu lou. Ia le la wau mai nei lo falu penga, talo fai. Fa malulu atu a inga sa tu pua
Ainga sa mali toa mal fa tol. Ia. Leanga o lautou pule tōna mai ia tau i le la auli a le mali toa. Savea ia lela tala le avei le no taofi ai. Leanga o ainga uma o mali toa i Samoa atua tofu ama le lauli. Mali la. O le sao au manga lea, o le sao au waluma lea, a so se nuu o la auli malana au manga, ia po tole a foa malana au manga. I lo mai ava mefa pena. Mali la. O le la auli lai to tono le taitu malo, e tasi asa vea. Mali. E le ai se si swafa e whaaluaina e tasi. E le o se sao au manga la po se sao au waluma. O lo whaalu penga i le tu malo. O au o le tama a inga. Mali la. A inga sa tupua, ma a inga sa mali toa. O le sao ia tonga iu. Mali la. O le sao ia po te vau, o le sao ia vanana, ia male matua o le tu malo. Ia les. O tama nei e ona. Nanga po le matai nei leo se matai a umalo wainga. Mali. O le matai a le tu malo. O lau ingoa ipu Savea i tato i tu malo. O lo unumi numia, male tofa. Tofa sao. Tofa i o sao. Ma e tau fo i o swafa e o tofi. Nea leina mafua o na o saufanga o te alu tofi faipule. Henga o au le tama aiga. Mali la. E le lau o sau no nei i tūlanga le. Savea, na wha mataia o ele i atolo o lusu tausanga. Mali la. Ona o le lato wha moe moe. Le wha tino le teimi nei. O le moe mitinga le nā nu ia o so soo ma le tautua po te wafosi. Mali la. Sa lato va ai ma lato titilo i lau ngā venga sa whai. Sa tai to i ina le vai. Sa tā le anu, sa tā le pōwha tā ele papanga ma va ai me umo. Lau ngā venga na sa whai. Mali la. O ina na tō aisi o tū mpala na sa bea. Mali. Ia leu sau no nei ele se wha lupenga wha pēla inga sa mali toa. E ese va enga o le tunuu ma a inga sa mali toa. Ma o lo ula audi el mali toa na wha apine mai ele tapa au wha sina ya mali toa tanu mawhiri. Mali la. Au le whainga lau lau o lau pepa sau wha isa vea o wana alu whai. O te leitu sia uma iai lunga le ngoa atoa. Na unofo ha un wha pupu. Ile ma maulu loto. Ia lela ua vesi mai nei o mai o me wha pipi ma me wha pena talo whai. Ia e iai suri lau te iloa. E iai le ainga sa mali e toa o tangata ia la tau te malama lama i upu ma wha vai o le ainga sa mali e toa. Ia tui la epa tu lau. Ia lau. O le suli o le alo mali e toa lun whalpenga. Ia whai le na te re malama lama. Ia tio le malama lama. Wa tu lau lo ngutu malefi. Ala na le malama lama ele o se suli. Tu lau sa moa ma lau whafoma. Lenga le ua amata na lote afi. O mamalu ma pa ia na wha e ia te ue ainga sa tupua ma inga sa malitoa. Whaftai wa tau. Whaftai wa tau tu la epa. Whaftai wa tau whati alofa. Whaftai wa tau le awelua. Ai aua fiti pute o me ia. Le whafonga le tunu. Aua lava. La ngai sa noa le tangata e pipi i tino toto ma ano i me ia. Ai a whai wa lafo sana na fona whapenai e le sanga tonu. Ia whamalulu watu Samoa. A nei manino le lei. Paule nei o le la auli to tonu tu lau. O utau tala le upulea. Ona lewa amata na fesilingia le to wha a inga sa tupua. Ma inga sa mani tua ile mta upul nei. Pa le fa to tala tuale o aveile Savea. Mali. Ma le fa pinenga. O ai. O le mali toa tanu mafili le lua. Io le ia lu fa lu penga le. Ia io le. Ola mo le loto fa mangalo ma loto maulalo. Ai fu mai. O le lava fu. Io a popola lo pala. Popola lo te fala ile taula in sa mali toa. Ia no lo fa le. Malo. Wa ia tangata poto Samoa ile se pou e fala ngolango ia. Wa to ma lo ti fofo mo fan. Ela mai le lu de tu. Ia, allo. Ko la ngona lo wanga lo to ma lo fa ma lu tu foi Samoa. Langa o te manu i le fa lo tu mano. Ola o vai falle ma fa ma le mingao. Ai wo taufi ele ai e te tauna fa sao. Ia. Io o lava mau Savea o tumu le fua
ma ua ai ma le foa mea Samoa. Ia ua whai atu. Ua ala au whai ngalwenga pa ia le atua, whai al so sofa le nei, ma le whaaluma le nei, ia ma whai ai lava le mena nei, ia ai nangona pele ngango le loto maulalo, a ua whai a upu ia, ono lo wawa i lo tu malo. Alo. Ia, whaftai le, pa ufo le sunga i la sunga lauli le mari toa. Le tā ua tele, i le whaafonga mai alo tātua tunu u le rei asu. Ioe. A ngale a man tali mai wa to tali to fo si ta muli le vala ile tulanga lo ye la to por kalambe lunga le TV le fakasa o wa taufia ele palmia po tu si atu ele tau to fa ngai no le la leo le kalesie fa leo ai e tulanga fa por kiki ma me fa pena la sunga lauli fa fai Savea o le aso le na fa ele fa nga pa lo tele sfori de pa wa na le aso no misi ai le por kalame ma sa o fa tali fo ilanga e fai foi por kalame tamari i o le tunu ia olo ma le tinu ia o te ile watu i savai watu u malava le pati atoa tumu mai o le tatu nu i savai ia ma fio atu ai ia le fio ngai le tinu ma olo o fatu lai o la na o le no foi feta to por kalame se fe mai se ta tiena por kalame se isi taimi o leo meta po hila venga palo mali ia o le mela utupu Savea se o vava o le tunu o vava o le lopo feme o el por kalame fa pe o la umalu ia ua ta ofi por kalame o la umalu ia fo fa pe o vatu le ave ia le pale mia e ta ofi por kalame ta ma le kalisia ia le talana na fa pena fa upu ia ai ile taimi na o te vili mai ai le sunga ile fai por kalame no fai atu o le almele utupu fa mele mel tala tapuala le fai por kalame le se no tupu lauli o lo fiesta la noa to ina o le laulawa fono tai tai o le kalisia ia te oi maleti no uma olo o fatu o yese me ufale tonu fa mele yese me ufale tonu na le fiesta la noa e winga il tato por kalame i fatu i le lei tango le foi o te na we ese taimi i fiesta la noa ai o no ta penanga o le anava tau o tato vanga fa o fai o te mana o mi ai se sao ale o fenga luenga i fo fo wina na dilo ia na mato wolo le mato felo ia na tala tu nafi yo o se felo inga ese le fa stai le tua o no le mana ia ono le whaamanuianga. Sa mato iei uma ma le fionga le te fono, sunga ia tunu moso, ia e mai se foil sui te fono ia Iosefa u le lea, o le whailau tusi ao ao, ma le te utupe ao ao. O la tau ne tō whasa mato fono. Ma mamoli mai ai e la tō tima inga, mo le porka lame i rungo le whakasa. Ma le la tō tu alalo whatama, e whai maaluo mato whaipa. Wala to fa longo uma il tu langa o le malaulau mai ma le sau pe o le taitai o le malo e sasa mato il tu langa o le tamu fai tali atu au oso le lato ngau walofa ono wala ia se si meto e ma ose mato wa wano e tali atu ai meia e wasi le fia foina ave lalo sa tau talanga i o le TV3 o warn for le AG ave lalo ia na ave ai lalo ave maloi mata ua popole ma fefefe na itangata fa pisinisi nei te wata se ila isendi ya tu langa na ya alela ua tatala mai lava noa ele e fakasa tamau le kalisi e faisa mato por kalami ia ona mato ave le nganga fa aftai fai foi la u fa aftai ia onole nganga o le fatanga ino por kalami ia ma ave foi fato e senga pe a fai sa iai se upu na sala ia e mori mau mai le tamau le kalisia le ai lauli ele ai a se upu sala tatao per tatao nga nai ango toko kala tamala malama le tunu tamala malama le tunu ia auto ia e pe le nganga le na fa mai foi le pe le upu foi le
le situina tu peta valusi mai ia peta valusi alengi tingirin ale fai mai le tatu au whaalongolongo ma le au whaafonga awa o mai ona pati le apo le tai au matau au fo ipu fe mai te wha mole koe lingi le ipu ala auri o le fia whaalongolongo atu ai sa wia lau uso mo lau fionga oko kai ua longo i tino matangi le lei le nei aso ma utel tonu fo i o nisi nei o fesili sa tu fesili ai mafia manino mafia malmalama ila tunu o tatu tunu a wha malmalama manino le lei o na sila fia lea mafia whai unga le lei io a wha tope lau loa fo lele mapei na ona tongi mai luma le o mea pasi le tu fono pasi ane le mea ia wa fete na i lola ngona ma mafufanga au te fia avatule le tala lea ale fionga ia nua o nua sa tele o lo tula i nei le whainga palota i tuila mama nua ele sa ilingo se kovana ma se sui kovana o le senate o le maota la uli o lo moli mai o lofo sa tele junior sa tele i o le tama foi o le tatu tino ma ano o suli fa tapu sa tele au ponga leve o alo salamasina mo moli mai lana lona lo fa anga mo la fionga ia fa i o le whainga palota tatou i upolu i Samoa ia a o la toufo i sasae ia o lo o finau voi fo ia le fionga ia tapu manei sa tele ia mo le fionga ia nua o le fonga le nao le mauta ua silsila ia e o tuile manua o lo whaalongolongo mai i tātala noanga nei ma mea o lo tutupu ma malama atili ai ia sa uia lau fionga mele mai sa noanga mulimuli nei fiafi ua tumu ma ua lava le fasoa ma le utu le nei aso ia whaftai Savea ia langa o lea lava ua e toe a whea le tu o ta inga io e tutuila mamanua e le o ngalo o tau ia lau langa e tasi le afu tasi le tama tasi le tina uso tatou ia ele mala ese le mavaenga mali toa mal tu manua o le au foi no fo e tau si nei tu o ta inga tasi le tu ta po ai e tu mau e ta salfani ia so mal vai fo fo mai tu langi sa o le msale mua la uniu na sa lua tamal manu tele mal fanga fu le motu to tol fale ula mal la una mutasi o taso tanga e o le oti ia moliatu fa stai mal fa malo tu sai fo i mal tapo inga na tu foi o lo to wala faiva wala filitanga ngaina o se tai o le nai tu le vai o le mato te talo o mai langi ia ia i fo fetu mai langi ma ia ta oto fatuati ia lu pepe tau manu ula matali maule ngafo o le tai sama na pati ai le anga tonu mulimuli ia mali toa mal tu manu o to mamana tapo i mai mal manuia ia foi mai sa tala awa le pai o tama mainga ainga mala tu tama le usonga tu mo mapule au mala tawa inge le tai mal va o fonti mala fa sa usanga sa mo nei va nglaso te ngata foi lea o le tu fa le nganga te mafa le nganga uma mtai tai e kale si so te fa fai taulanga ne yaso malauto fa fonfong a fai wasi i se upu ma se tala lauli fa malulu watu o le nei lava sa taafu le ia tala mata moe le lefu i nei taimi uma o angi le matangi o taafilinga ma le fesuru wai o sota malua papa tate malu ai le tele o fita ma whaingita o leo langa o leo tini tau wao ina ua mai a mai le whainga whirwhilinga si o tu malo muri o i Savea o tau nu wai le fesilingia o le tala le tai ma le usonga po felfa maondi a voi to te whaafafonga i upu matala o lo lafo pea ma sasaita i ta yaso uma o le taimire nei o fea ngai ma upu whai o malo o le tatalo ata ma i a tau le kalesia lauli o lo loto ma walalo ma lo loto wha mangalo i le lua wā ma le taitai o le malo e te manu malo ai le lava sa olo le fua
matatalo i le atua. Ia langa i le o se atua ia o vai fa le tangata. Ina nei sala le whautanga pe sipa le la manga i le nei aso. Ka maluru atu sa mo i sa upo sala. Io aua foi nei a vea lo ta wha alo atu. Mota wha lalo atu i le vafa whenga iai. Ia sori ai lova sanga. Ia o le nganga lava ia te. O te manu i pa ia malu o a inga se wha mole. O pa ia malu o lo tu malo se wha mole. A whai e sasa ita o le watea, sasa pele watea. Ai aua na isa vea le wa au, le la au tu tasi o wha longa lo tu malo. O le la au li le mali e to. O le mea na tō tau manava, tō mai le fatu, tō mai le ele. O te pale ai au nei o le tama, o le timu ia i le watea i mata no nofolo te ingoa, tau le lea. Io e aua fai fea la i fea o la sana fai fea. Ia, o lau te talo le na, tai o le malo, seu sila. O whangaina le nei, o fisa whaasala lau e vatu ai leo, leanga waleto ia se tau fiofi. Wana o le ngau lava ma feato. Ma sasa peo mata ia so. Uyo lea, o sa upu la vale, io ainga, o ainga uma ia au whanga, le pā, sa le apanga, e leo tō whaafonga mai. Tupua le aloli, o puta ulangi a pultiu atoa, o mamalu nā leo te tau a vea. O fea le vanono, o fea le vatapuia. Ia o langona nā, io lea, la fo iso leo. Ia la. Tausi pe le upu o lo ngangana mai ai e o lo tausi al file mua le atua le uloto la auli ono sai. Ia le nei aso foi mai sau tala i lo tu malo pele. Ia o lo le fua, tatou sila i le atua. O lalo, e sa ili ai malo, o lo o uta ia lalo pele i asasa o mani. O le upu le whaapea i lo utala pelo, o lo le whaatua ina o sesi, ma upu uma o lo whiau mai, tasi ai whaafoi upu. A leo o tō vai le me o tupu, o tū lai e taitai, e whaatua i le tua sa mua tasi. O mai uma mai si pati e tasi whaavitinga o te taitai ai, o le whaatuanga le nā. O manatu e le whaapea, o sisi so whaamawalunga, ele o ai o on tō whinga. A o le tali le nā, i le mea o lo whai mai pēr. Ia te au nei, ia so uma, a so umalafa. Ia o te talo nā i le tua, ma wale loto maulalo, ma le loto whamangalo. Savea, manu te leina lauto whai le li o le tū, o te pola pui ia te oe. E o te nofo i le siwa mauli, le siwa le motu o wā, lepu mamasina afia. O te savali mai finao. E leo lauto whai. So e whapenala na ngona manatu. Lo whaftai. Nai talo i le tua maua lo soifua manuia. O wale tau a veina o whaiva matute mga aluenga. Maua foi le lofa atu le tato walesi whasala lau uma ile. Sunga i whawhengenga tau langi. Ia e maise le whaltua ma le tato ofisa ato uma. Ina ia whao ngā pēr. Wa leo o mai tau watu la atusi atu ia te sinta e tapuni tau tau. Ono lo fa peo fa mas e uio lea sa vea ta moi le li ai wana ia vea le malosi o pokiki ma le pawa ia e fai ai au wala se manuia le sa patia tae au sa moa i o mitulanga whalupe manuia lau tō fa sa vea tato keilo ai pea o te alofa tele atu so i fua mai manuia la uli mo lo silfia alanga o ingoane o le tato ang sa male toa sa tupua o oe o le tamo mo onga o lea ua utu ai puapuanga. Manuia tele o taiao o lea sao ta mai New Zealand nei la auri. Tongi mea sa ufa manuianga le na o whaafonga le tunu ma ta maa uma o Samoa. Savea o maa vaenga maa sanya le tunu. A whanau se teine pale le vai a wale pute a wā sudi o ainga. A whanau se tama e ana sa ungi leo le tau ma leo watongi e leo ainga. Ia, alofa atu, mawhamanui atu le aso sao ta maa umma le tunu. Mai ona maunga maua se ia pa ia maunga iti, ia moli atu le whamanuianga tele.
O lo tātou wala au wina, ma le tātou whatu ainga tausia tautua, a sanga tonu le tamā ua manuia ainga. Ilo. Ma le anganga whaftai tele, ma le anganga whaftai. O le nā ua halu I whafo tātou miti afu fau ana o le fast. Ana o inga, ia ua tufa whaasolo a toi te mao le tunu. Nai maua se tautau ngofia, nai lungo. Ia, le lei. Ia, ale a mua vo ia. Ia, so swani e whamanuia. Ia manuia tele, lea so sao ta mā mo ta mā umma o Samoa. Le ngata fo I leo ta mā o lo ol tala le lei, I ta mā whale nganga, ia manuia fo I le vaa malipo ngalwen. Ia whamanuia atu mo tātou tunu, ma le ngang whaalolo. Ia, mori atu la whanga, soifu ia ma ia manuia. Manuia la sao ta mā Savea, ia ma e vavel whale le whaatani malom tua. Ia, o le pese wha manuia atu ai. Ia ma wha mā vai fo I le talunanga ma le whionga. I le rifai pule, sunga lauli a le Maria Toa. Tupua, Lupe Matasila, le uatea polota I vau Schmidt. Tai, alaua, ai avo ua tūna lata fo I le teimi tātou te tau mawai ai. Ia, whamanuia toi lea sau te mā, ia tu tau ma tau alunga ai I le talanoanga ma le whionga le rifai pule le so. Always with you, Hulita. So please don't forget, but remember, I won't leave you, I'll never. Oh honey, I love you forever. Mai e mate tuunga e ofa vavale kakala neu fili I he kolope lautene Samoa sili oe tangi to I he whenoi na kua ngali whehala aki whelu teni kua mamahi Foki maya honey Foki mai Always with you, Hulita. So please don't forget, but remember, I won't
forever. Oh, honey, I love you forever. All right. It's all yours. Always with you, Bulita. So please, don't forget, but always remember me. I won't and I will never leave you. Honey, I love you forever. Ofa mo'oni. Always with you, Bulita. So please, don't forget, but remember, I won't leave you, I'll never. Honey, I love you forever.
Ia na ole whawhiwhianga sui whiwhiloi mai le puni ala pa'awha pena fo'i Reno, the late Reno vai tauwhi mai le siva muri le na ka kesi siva muri ai ma whai e ka vai ia le na whapoe lo man via le tunu ia ma lau whaafonga mai me ngata e lungo le ala tele ia whapena fo'i o atu te mawhaiwa lo o tofi ia ma se malolonga fo'i i le nei aso ia ma mō fo'i le fia mo fo'i ma le ata ia wana fisili vole le na le teitai au fo'i le le teitai au o le to'olua o le whawhine na manao i hei tawita na whaila ia le tu'u i luma fo'i le lo le au tau i na ia wawheine oti ona toe fisili lo le tupu o tawita whai mai ia na au auna wali woti e ali le tamaloa ai whai mai le tala fita le ai ele ioti ai ua maliu ai ese me le oti ese me ta ul maliu ia watu foi ma fa mai senga al tato por clame sa vemo Tanoa Ava le nei foi aso ai tel tonu ele o tu vala foi le langona ina o le leo o le tangi rama on o le tu lango le vala upa ia le tua ainga wo me masani o nai matutua ya mo ila tofo whatever the ta utolia fa ta utolia ngase le tino ya mana tua uto le nei vaenga le porkalame boli tuai fa mai senga ya fa ma fananga ya te uto uma ya no ole motsi ole maftanga on ole vala upa ia ale matai le langi le mai ole le tala ale a fo i ale to inale me na malamal tai au fato se lo lon tolua ya e fele fu le tai wa patu le mato silo matua ya ai le lo el to ina por alme na fai ai fa matala el fa fine fa mai wa te ia wa pale po se tu i ale to ina i lona mata ale la te momoe ya na su tu le ali le le mapu anga le family talal to ina vai fa malia ya te oela o pele wa una moe ai faila o miti fa mai o leu te sao fai ai o mai te i fau i le aila o me ai ia ita lo i te i fau mana tu o le miti me le fai a le te otol to lua i au tafa o lana la fali ui foi lana miti o le uanga i oi nei o le faise mea le anga i te ifauia o solo mle tu ipo le pole na ia ai misi le te ifau i le miti ai la vea ai le mata o si o lo miti se lo miti le o nauta ia le wha mamla mamanga na le wha mamla manganga si ko ingai ia o whakulo ai kupulan whala vila vea oi ele ai la li isa mea ro for Father's Day ia le na ele isa mea ro for Father's Day oni se o tātou whaasisi langa o le watau mai o wafole no fsile fia le tanu mana tua ele nei vai teimi o le malulu ele o tau tu lava le teleo o wha mai ngase o lo pesia i nei le soifua malolo ina o tātou tangata ai ele vai o lewa na tā pena o le vai whanatura na tā pena ele ainga o Savea le teleo tau sango mawai na nga osi sa bole watau mai i New Zealand nei ma ua nga osi ei fo i New Zealand i lau whanua ma ele o New Zealand nei. Ia ma o se whaamrianga fo le nā mō tangata uma. O lo o maua le avanoa. Lā tū te tau ma mawhai le vai o le ola. O le vai o lo o tā pena mai. I pa o la au, o su o la au, o a o la au, ma lau o la au. Ia o lau la au uma e ola i o tātou si o manga. Ia lea la o mawhai o na ngosi nei. Ia mawhai o na tūwhai nātu. Ia o wā e o ngātele ngase o le fatu, o le toto maulunga, wha pia fo i ngase o le sela, i oe, ngase nā o le fulu, i te mine o le tau malulu. I o pia o ngase masaniana, so soani le vai e toi wha leia. Repair damaged liver and kidneys, toi wha leia o tō tonga o ngaonga le nā le tino, o lo whiila ngā luenga, le vai ma mai o tōta, mai ala toto.
Ia e maise o le toe sosoani whaalelei o le ngase o le suka po le diabetes. Ia maise le fōi I le ngase le o le ngungu. Ia po le arthritis, po le gout. O le ti ngā o so onga o pona iwi o le tino. Ia, whapena fōi le tua matau au o tuli vai. So onga o pona iwi. Whai ona sosoani le vai o le ola e te baua. I le telefoni o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu. Tulau, toi whafonga bai le numero na o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu. A ue te wala au mali te milnei langa le whalita pulukalame. Ai text ia I le numero na. O se whapnianga mo I tātou uma o le lea ua maua le vai o Tara. Ioe, le ili nofuanga I o Tara. E mawhai o nā ngai iai ia I lātou mai o Tara, o Tahuhu, ia whapea fōi, Papa Toe Toe, o Glenn Innes, o G.I., po o Pam Ewer. Ia, o I lātou la mai lata iai I nā. Ia ngai ane I le mauta o le whionga, I le saoli I a Tuala, Tino, Taua, Taupau, I le Sfulmale Tolu Lappington Road. Sfultolu Lappington Road. Nai o Tara, ia, off mai ai, ia Lappington Road, ile o Tara Road. E wale aluanga I tai ili paka, le sa ta urangati o Tara Park, ia so ia le whi tātou ta longa. O le kilikiti, mo le touch, po le pai, fo I taimi o le tau mawhan whana ma le sama. Ia e nā la, te anga iai. Sfun ma le tolu Lappington Road, I o Tara. Ai mo I lātou na o lo alala I no whangane o Takanini, Manurewa, Glendon, Wattle Downs, whapea fōi Papakura, Hamilton, e anga I uma mai lava la, I le numera luas furmale lua, Templeton Place, e I nai tuatonu lavo Glendon Shopping Centre, I le pitanuu o Manurewa. Alo iai I le tuafine a Maria, ma le sunga ia Yosia ia whapea fōi ia le awhine ia Loretta la taunda ia whaiona mauai ia lau vai. Mauai lau malos wa afe mafe tangata o lea wa iei le lisi o I la tau o loo tau ma mafa mawhao ngaina le nei au nanga whatau waa ia o loo ala mai ei le manuia o le tātu matai le langi. Ese mai isi vai la au. A fō mai manisi lātou te le ova aipo a mele a o le vai. O le nā o si le fia le lei. A la uam wha matala o mātou fōi. E le tō tele o I lātou. E tau mawhai. E we lāne le I whaia se tātou leibolo I lunga le vai. Ia a o mea umalava nā o lo tā pena le iai. Ia wa o nā o tō whātou tuaina o tō si le fia mea o lo iai tono le vai. Ia ma le whātonunga e taunu watu le vai, ua iei ma le ipu, whaasino atu ia te oe le inu manga le vai. Ina ia e maua le malosi ato toa, e le whapela e watu lau whangu e tasi e inu lo fo e whavi ia nati ngāma mea sa e whaalongo, whaale tonu lau tino. Maua le lua o vai mo I lātou e inu a mata, whatu a inu le vai. Ia ona e loa lea, ia ma loa le e se senga. Ia ma iei se vai e tua iei lau tau maf ma lau inu ia a o le I tuai ia ona o atu ia leski liva mo oe I le rumanai ia ona te tala I leo le tātou leina mo le tātou whaaso muni o le nei aso pe a mai al tātou pese le nei ma le talanoanga I le fionga ia ngal malimana tai ngal malimana o le G-Mana Wholesale Autos I le so I le eise avanua ia a wafo il tulanga o lo o whaasolo ai ia tauru manga o ngā ioinga, ia whapea fōi ia le tāu o tele o le maua o Sauta Vale mai I le whionga I le alolii. Ia po le G-Mana Wholesale Autos I nā le pitanuu o Tahu. Le vai o le ola, manui ai oi. Ia le tali le nā I le tele o ngase o lau whengai ma oe. I le vaitimine o le tau malulu. Wha mauane le numera e te teksi ai o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu.
E ale da se I pipi o tapau ma e tautō mai e te le tui sola a whatonu le tū live wha e le tautua le nei mo oile si ufongo Samoa Radio Samoa fu lima I vatonu a moe kilani Savea pestam le tātou por kalambe o le Tanoa Ava e nei aso manatu ile o te mau ia ona tātou tau mawai fo I lea o lea o mai le sfulma le 5 minuta muri o le tātou por kalame ia te tala tui mo le tātou leina sa e whaafonga le tene o bea sa whaasoa ia I le sol tal noanga mo le fionga le li whipule ia ma le whaatu le mai o nisi o pati whai tono le atunu le maua tātou whailo inga mo le fionga I le anoli inga malmana ta inga malmana
Ia le pulenga le G-Motor Wholesale Autos Peitai e mawhai lava na ea siasi iai. E pēr whai e te vili e le telefoni lua fitu o wha o lua fitu. Ia pa o le anga i fo i le lātou loto a lua sifumalawalu Atkinson Avenue i o Tāhoho. Ia, ai, mana i le vini mua. Whai la i leo le appointment. Ia, whai pena fo i o na Moses so swani mo lau tā. Wale o le tali. Mo oe mai le aloli ma le G-Motor Wholesale Autos o le ioe. Whatalo whatu i le fionga le aloli, peitu mleifi Romney so alo la vea, ia ma la tōwhui au whinga ruenga ma le Taste of Polynesia i onehanga, ia olo telefo i nā ngā i ele tō tele mo le amisi a whule au av bus, ia e whatalo whatu nei o uso ave pasi, Go Bus New Zealand, Richies, ia whapena fo i pasi fo i aleanga i le Western Line. Ia, ma i latu umalavalo whatino ina lea fo i ngā ruenga, ma lea tautua. O le atala tatu leina. Ia, mo nei vaenga muna buli, o lo toi le so, talofa balosa i fumaria. Talofa lava la ufionga. Ia, le swafa tina. Whaftai mo le nei aso. Tai. Te pesta oka le mānaia o lo waso. Whamenuia le atua ia te oe. Mea umalava e mai wepe ana e Samoa. O la umta upo e fia fai atu. Whawhata noa ia taito el palemia. Ele ason astofi. Ele ia mai se tali le lei ile maliu o stama fo ilea. Le alo le fai pule. Ai alu le nei tala fai ai ua fo i. Ai ava i ala auli. Ele fai mai se tala sao. Ia teito. Ai ulava fai mai o to inga mea fo ia ele fa masi ngongau. O la auli kele moni mau. Ia o wala vea kua mai ia. O lana lua. E ia la umanga upule o ke fia manga o lava. Lea ua faali mai ngei. Fa fekai se wakalia kalsanga. Ua fa mangalo. Fa mangalo le maliu o le alo leo. Tio kako a ingai. Noka. Ai a fa ngei. E le ale mea e la inga le fai se fisili le palemia. La le mea wa e koka ma i umi ai. Ia fai popoma. Marka mo paunga. E le ika ungi mea nga o kala. Wa fai ila o fionga. Ma lama e fasioki. La le mea wale fa apea ai lo. Le wa mal fa kaika inga. La le mea wale fa maangalo ai. Ingei kama. Longa finga ngalo pe a fai. O ia o le kai lelei. Ioi, malaisi mea. So se mea lava e whaia kuai kaiko i le palmia. Ele kali mai. Ai kali mai, ale kali mai o la auli. Wa kali mai o kuia akua. Ale kali mai o la auli. Wa lau mai kuia akua la auli. O mea ia kali mai ia. Ia fisile kaiko pe a whaia. Ai, ele ma whai whainko kua kuai kaiko se kali. Se whaia ele mea lego whai mai ele. O se mea lego whaia kuai lau mai fuaia. Ia ngisi kangaka. Ai fa fe kai miringe ia I makou. O e o ka umako kua inga. Pa lava le mea o le kakalo. Fa fe kai ngei mea wakula I mai. Fa fe kai le loko kele o ngei kangaka. Ele o se fia. Ia, malila. Oile fabol mole atina. Au sile tu lava po oile suafa. Kai miringe. O le wa ese le mea le wa iai. Talo fatina. Ia fa fe kai akule ia ke oe. Ia. Langa I mea le lei. Tai. O kangaka ngai komensa ku ia ke oe. Ia fa mangalo iai. Ia olesia o fa alakalaka ku ia ke oe kuangangi. Ia, fa taitsida. Ui tele nei aso. Oi foi le suafa o tapafua tatele I fa bavai. Oh, pesca kia. Oi, talo fa pesta. Alo. Fa tai le bafuta mai ma. Pai foi le fautuanga ma le tima inga. Ai, o la utali atu leo te fai atu. I lau wa ai mala utilo wa upsa sa o yu talanoa ti. I lo pala ai hito ina mea. O sta maloa e ita faa moe. E ita faa moe mai e natu taui masui te mi umoi. Lau wa aile na. Ole wa aile na Savea iai. E ke faa foga fo de kari mai ia kaiko fai mai. O pa ki e waku whakasi. O le anke mawal kala o le iai le kamai kai. Le fai mai langa sa wanga. Le ana wale kulai mai e. Ai loko kere ka umai oe. Le kamai kai le faa pe kula I mai kai ia ia vai nga ia ku fakas. Ia. Tati fa pe. Ia ma ka wa kwang sa wa. Tai ko fia fa longo
se ale sango anga ese me ku mai ai mai se foi le fa masingo ya vui kalofa ya o me uma ia valo Ia, wale lei, whaftai a pesta, tātou whilo i pēr, a whilo ia manuia lava le sapati a tai au mala so tama. Ia, whaftai, whasei wha. Tālofa balosi fu manuia. Balosi fu, Savea? Ia, tālofa lava. De swafa. Solmonga? Ia, tālofa solmona. Ea foi. Se mali ese ale. Te tui foi lalo lau le tio langol nai pa u a to pe nai land se tisi teni na to fal. Moi, ole le. Ja, na ole le. Voi. Moi le ki nganga le. Ele fa kalonga le, ole pale mianga le skofi. Ele ai mase uma lei ele kali le ngi mea. Alu o ke ngia le li ngai fa kalonga ku ngai le ponga. Ai ngoa masekala akai ko voile le se fai e kali sa o mai se fesile fai aku. E kai lo yai e se o ko le o fenga no me fenga fo yo ko. Mo le au fa fonga la le ku mo le au fa longo. Kwale ma ngai se fa longo ku nga le usi le fa longo ma e ki nga fa longo ku le ringa ia kai ko ia o makua sala ese ma le ma fo faule le ko nga fa soala ala la va ku fa wai o ke le lo pe fe ya ku la e pa po le me pe fa ma ia e pa le mia ala wala tau ai ma ale tau ai mai lunga fa mai na lo fia se ve fa talanola auli mai si o vanga na te ele malo ala utali atu malanga na uto si le fia o poloka umana nei uso mai el palemia me le fa nga ino le 2AP o le TV tasi a Samoa le o ai na pule fa sili o pule le TV le fa kasa le kale si silio na ite ye ono o le te le tongi o la tu la fonga fa au la le mea ya le uto fo fa fonga mai bo le vana to oto le lu i lu mol palmia mal fa lo au te le i mana o te fiatal no ia te o e le na e fiatal no ia sa ve mal por kalamel ne o Tanoa Ava le na umano o vatu le lei tolu vai aso le na vatu a o le ale tali mai o lau fai lau tusi lau presecretary a lave oi malia o sui wa pisi fo le to in o to pisi fo le lau no vatu o tolu lo vai aso lo mona ia lau vatu au tu lo mal mafala ka kiri ku kalango mai mal kemi kalango ko ia e pe fa le alo ia la fa long ia le alo i lau no mafale le mele ia le ila i talia fo ni vai me te talanoa tu ia vatu lo fionga lo sunga salmon ole nga kong lava e Savea pe nga sa ko ole nga le via ai Carlos sia ia mo se ava ngo e sa wai i le por calamela au au ma o fe ka manga o sia ka malanga na ia na o fa tanga va le malanga e fe alwai fa nga ku na e se me ole menga ole kalusia e kalu lava ia mo se ava ngo ya fa o mo no talo ile te milena a fa pe ole mo fa fonga mai io le palmia ma tala ia fa ia tule oni upu e vanei upu io tava tala no ile anga fa tamali i mala fa lo io e fa penal ta fa soa a wa te muso fa tasina la fionga luma ole la langi mo le tunu mai te le fa yo fo le melna ia Savea malona ainga mo na ngafa te le lo fa longo mai a wa o ia na lo la ia le me o ia yo lo sa upuna e tau fa milia fa uta upule ne yo e kangol kanga ka fa kalongo ko inga nga ko inga le se kanga ka fa ngofie ko inga mo kwa fa ka kere mo nga la longa ai mo kwa ili kaka ya ka ko nge fafo mo kwa ili kaka ma nga me nga ai kalu sia ile nga nga luma male kalo faile
Ile paloka le kungu ma le kau whainga ngai. Ngā iuso ngā mo le ngai luma. I sia ia maua se. Ole nganga maua lunga sa vea wai le mawhai e leise mea ka kou ngei fafo e mawhai le mea ngai le paloka. A kako fia paloka fo ia ngai kau ke o i le ongo maa singa se vai e le whaingo kako. I o le whaingo mangu vore vaku le vafufonga. Ia kako karu sanga inga le akungu ma ngai o kako a inga Samoa i le kaimiole. O le kaimiole paloka. E anga paunga le me mawhai e kako ngei o ngawhai aku. E so angi a la kou male kau mawhai ngau le. O le kako malo. Ia whaafikai ma Ia, tai a Solomona. Ia, na o mea whaatupu i te whuile mea. Ia la whaina, e whapena soi whakane. Ia, whaafikai. Ta alofa malo soi whuamuria. Hello. Hello? Ia, ta alofa. Ta alofa. Lau fionga pesta? Ia, ta alofa lava, le swafa. O whaola tane i aku ngei marpone? O, ta alofa e. Ma lo lava soi whuamuria. Ia, sauno ia. Ma lo foi tau ata i nei aso. Ma lo le toa. So se ngata alofa i le atunu e le sese. Tanoa i mea tonu ma mea sao. Ma e o te taritonu foi o estangata toa loto. Whaftai lo wanga le lei foi ma loto wha mangalo foi i le sunga foi le lauli el mali toa. I upu whai o lo whai bea ma i le sunga le mali toa i upu tu la foa i le sunga le parimia. Alilo. Ia. O le upu a le pese foi ala tae kalesia. O upu a so na lafo e toi wha unfale. Ia. Ia. Ai uilea. O na manu le taimi pesta. Tai. Ia iai whamunianga le li i lau tautua. Whamanuia foi le tama whalalangi foi le aso tama. Tama uma o Samoa i tono o New Zealand. Ia me se foi Australia nei. Alo whaatu mo oe. Tai. Ai me se o whatua foi mal no whaalo. Manuia nei a fiasi mal por kalami Savea. Ia. Whapena foi whaulutane. Alo whaatu mo oe. Mal whitua mal no whaalo mo lai ngari. Ia foi la so tamai ili a te oe. Whaasoi foi ia. Ia soi fua. O talo whatu leu so ia makuisa mawhau. Ape foi le tua fine ia whaiu. Le a fine ia hana ma le whanau ma le tōtele o tau. Leu so a se eti ma o tau umalu tātou aingolo whaafongfonga mai le loi Napier ma Hastings. Whaamanuia tele le tua i la so tamā. Ma se foi i leu so ai pikopo. Le sunga ia lo ken so alo. Bishop so alo lo keni. A leu tele ia ma le whalitua ia Jackie ma le whanau o tō sifuru ma le ono. Io e. Kia mai ko le whanga ngai sara e lu. E whai mea ia le pikopo. Manuia tele la so o te mā. I o tātou te mā u manawa. O le atunu o lo mwhai unu whaafonga mai le nei aso. E mai se. O pa anga tō tino le si whonga o Samoa. Talo whantu le tātou mawhtanga o le tātou nu utele i Avondale. Le talenga tupai. Te anunga. Ia whapea foi le talenga ia lata moenga Felice. Ma le tausi a toe. Le uso ia sione. Ia masiana mana mea ia fina. Ia whapea foi le uso ia toa. La mepa. Le atinganga. O le sunga ia tusani li. Ia po le tele afionga fo ia vangana sua ne mia. Ia male ainga. Ia whapea fo ia le tuo le malo inisi o wome masani o lo fatino le na moe le motu o waiheke le au le nei male nei a fiafi. Ia talo fai. Whamafana le tua. I le tulai mai o nei whaalwe lave. Ia a o fea ngai tātou male tōwiti lockdown male vavau. Ia.
o te mafofau lava le tala lea na mai ana na fiele sunga ya nua o se tasi o le fonga fitalai lea o le malo ma le senate o le Malta i Amerika Samoa ma manua ai fa mai le saunoaga a le fionga i le aʻofina wai le tofi o le senate ma le kovana ma le sui kovana ua leva na ola ma soifua ma maavaai i taʻitaʻi ese o taʻitaʻi faamaoni ma taʻitaʻi amiotonu ai ma taʻitaʻi latou te fia uʻuina le pule atoa ma le mana ma le pawa e musu e alu ese mai le tofi e matua musu lava e alu ese mai le tofi ua matua i pei alu tamaititi foi lele ua e fiu e fao ese le bea lai le lima ai le ai e fao ese le bea ka alora o ia ka alora o ola o Samoa ma le rarorangi o Samoa na le mali o mea o te nofo mo mata i tū mea ma whaitau ma tusi mea ma o tilo i le mea whewhuri sa i ai e ma tautia talofa wa a masalo le tātou wala muri lea tau walunga lofa ma le whabibol ne yas talofa ma rase fu komunui e to fala o fionga pesta ia e swafa o lofa le telefoni talofa ia sauno ia masalo o fai leva to ata to felo ele Savea te masalo o valu tau sanga no to ai le mantule sa ta faso ai ia fo i fanua ia ole to a ho leva no ta to nafta ele ai fa malo a fo fa afetai le a fo i le porkalame o le nei aso ma so ta tasti o te a fo ia i vai aso ta tasti e fa malo a fo ia ele tau a se watu pe tau fa ia ia o tangata tautua ia ma le tangata ai le nganga a manu i mea sina alona tunu ia e whapena e maanga whangafa tulou ia o whaalongolongo a o ia Savea o te mastamia no whaalongolongo i whaatamtau noanga a mesi po lale a stofi le na te nei ia te mastalo tu sare le alo longona ma le to o sitamale na o matu ia masitina foi ole sau noanga lea e tu wata tau i lalo lea le tai o le tunu ele ngana vale se le tai o le tunu Savea li so ia na ono tato wa maua nei ia e tuli mata ia le sila foi ia mala foi vai i le mena no tato fo mai ai ole a o tau no le tato noanga na le lua fe se furu no Savea o mai le so i fanua ole le fanua mai le lua fe se fulu lua no ta fa so ai le na o ta uai ele o ni mea lofa foi fua mea lofa mai a saina e ai tua pata tua lea o mea ia sa ole le la o mai le so a le ua ko kiki ako fu uma ia piton o Samoa ma fale o lo saina le sa e fa manino le fa fonga la ia lofa ia o le luafe ma le fitu na mateno utala doa ma pisa i whanua nei luafe ma le valu pasia le tulafono na saua ia la ia lea matatala noa mai ua tele o nei tau sanga alea ua e toi manatua le leile a fuafuanga o le tatala noanga o whanua ma le land and land registration transformation act luafe ma le valu ma eu lo mana tu natu ale lewa fa ai tu la fono ia le fo i lewa au mai nei le tau fa auti pa le la uva ko le sti fa te inga fa ngo fi ale na sao na mamo na to manga i se tasio o ta mali fo o le tu fa o e sila fia lo toa a i tua ia fo i fa le la tai tua te mali le o taliu ia o fena tua ia ale sa mana ia le tangata to tasia lea ele malo o yo taliu la na o na ia le mapu tinga ia ko fo
Sko inga le ai. Le ese na ya ese taliu mal case foi on mapuche. Yo. Ia mana tua la si tamali na le sa fai le fai unga fa le tai fa tu lai. Ia te o fai le fa masinonga ya. Amana ia le ia tau tasi. O le tu la fono le la kilo a tu ra ele malosi le fo ia le mana ia le fo le fa taua ali ma fai pule. Le isia. E o se me motino lava na kula e ma ali ma fai pule tu lo wa le mutu ma le afi. E ki au fa. Ia. Aisia, le anga fo le wo malo si le wo le malo. E pe paenga na fo le. Sa ole. Si paso ale tu Savea. E pe wo ele tu langa fo le wo fa o lo ata wa ina ia. I sau no anga le. Ale tai o le tu no. Ia tangata ia fo le sila mao ma tua sa ili ma mana tu natu lotu. Ia ona mo ele se finangalo. O le tai o le tu no i lo ngona Savea. Ia. O le tai o le tunu e lo se tai se ainga po se tu malo io ia e se ta fu la e ka ko u to fu ata to mo ta tu sa ma le ngona ma fa so le nga o le tunu a o ina fa le tonu ia fe la ka ko wonge ia e si di lo lang mo ko fa ma ku ka ku mai ngai e mo ala ka ku ke ngofu ia tunu o pa langi ia ala lea la le fai nei tatou le pule sa wa sa ngama la fa ko ngisi la office to ma le la ona le sia na e fa tai na te po mo i tatal nongal na to sanga wal a o le la wa silsila tu yai wai ua o le ale a sa o a me na valo ia ma me o tu lai mai to yo ai fa tai tele la va lofa ona ua we fo ni taimi o tawe no walo so se me fa yo vai ta filo i pea alo fatu modui la so te bai te oi le piati alo fatu ai so fua ya na Samoa ona yo te mama tutua na yo te mafilolo yo na yo uso te ma te levo te malaiti te ma taufufua yo me la vai ka ora kama ya alo fangia le tua lo soifua tutua o lo soifua au ona lo soifua ngalue o ala vatute ya ma me fa mua i lo mafu fa e fa mua lo waika e yai le me ai ia wa me silia nan tau ia yai le balava ia yai me ino ia totongi le fale ia yai le tavale ia yai me ai pusa isa ia yai me umana e tau ne tilo yai totongi le pili totongi au pili ia e mautino le saunga le mu o teimi nei o puipuinga o wha mai a me se foi o le ave o tabaiti le whare mai ave le aonga me uma wha pena uma me na o le take care o pili o lau rent o pili uma na o lau ta'aval o mea ai oka o le ala sisi mea masina mea tuu le ilo itu o i talo whain ia le wha afonga mai ia le li pule le tau wha mai atu lava on sa'i mai lava e lau sunga le li pule o le tio whiumu ia o toe milo toe lola ai o le atala tātou pese lea fo i mai loa tātou o ia nei e tātou whaasisilanga ia fo i mai ia whaile tātou tala muri le son tau mawai iui na yeiti munga peitai o lo fea ngai pea au kilani ma le uti o le suavai a faita tu se fasao ina le luas fululita o le suavai i le aso mo aso uma e mawhai o na fasao ina le suavai tele pai so sao ma vea ai oe o se tangata tau ta ua e fasao ina le suavai e peio i lato nei Faato a vili ala tanga mea pe a fai ua tumun masini. O te whaonga ina le vai mai la utane vai e fui ai la utonga la au o te whaonga ina le pakete pe a uta ele e whaatali hei le vai e fufuru ai la uta bali mo nisi me tu tia ma uwala e whaasao ina ai suavai tanga ia nei le waterforlife.org.nz ua whaaleo atu le nganga whaawetai o le aloa li ima le whale ta amale o le tīmana i le atuna o i le atoa i o le lua se fulu tausanga o lana tautua e ala le i le whaatau o sau ta amale ma e anga vaa i le seitele e te manu maloa i le se fulu afe tala whaatau sau ta amale ma maua i lau mea lo patupe e tasi le afe tala to e alu ai malo suafa i le seitele e te manu maloa i le se fulu afe
whawhetala. E iai ai inga whaapitoa. Asi mai le luas furuwalu Ekensen Avenue o Tahu. Po le telefoni lua fitu ono i vaiva. Chi mana o le tali o le ioe. O le whaasilasilanga tāua pito lata maile nei o le COVID-19 mai le komisi o whainga pālota. O le a whaatinoina nei le whainga pālota lau tele ma pālota e sa ili aifina ngā lo le atunuu i le aso toa nai se fulu fitu o ke topa. E amata i le aso toa nai tolo o ke topa o le atatala ina whale pālota ina ia e susu atu iai e whailau pālota. A whaiele o ato atoa lau soifua malolo ina pele ma whaione e whialuai ma le ma whai on e susu atu i le whale pālota e whailau pālota. Vili mai mātou e whaasino atu pe whaapewhea o na whailau pālota. Mō whaamatalanga pito lata mai, tangai i le vote.nz pe vili le o valu selau, tolu ono, fitu ono, lima ono. Ua au maia ia te oe e le komisi o whainga pālota. O le whaasilasilanga tāua pito lata maile nei o le COVID-19 mai le komisi o whainga pālota. O le a whaatinoina nei le whainga pālota lau tele ma pālota e sa ili aifina ngā lo le atunuu i le aso toa nai se fulu fitu o ke topa. E amata i le aso toa nai, tolo o ke topa, o le atatala ina whale pālota, ina ia e susu atu iai e whailau pālota. A whaiele o ato atoa lau soifua malolo ina, pele ma whaione e whialuai, ma le ma whaione e susu atu i le whale pālota e whailau pālota, vili mai mātou e whaasino atu pe whaapewhea o na whailau pālota. Mō whaamatalanga pito lata mai, tangai i le vote.nz pe vili le o valu selau, tolu ono, fitu ono, lima ono. Ua au maia ia te oe e le komisi o whainga pālota.
Whawhiwhianga mai le RSA, the Return Service Association, a band i o to atili o to masari nga skip o i le tau le fululua i le mele social au fo le RSA taftafu le wati tele fo le nga tonu le taulang. Fatalo fatu ya tufa a man, fa perfo i fata ape o malo i sabunga, ia fa perfo i le to tele. Oilea. Ja, fatalo fatu foi, o Happy Father's Day. Ja, wat per foi vainga lea. Oi. Ale o falongo today foi fa me waloka stamo. O paunga wa pu leo e Australia. Ja, le foi mo mai chala o lo o manui lava. E a paunga la tau ia ma lelei Australia ia me tau o le na. Le ia sisi me toe. Pawale o le mele la fai. Ia o le tatou wha marai loa. Na tua tulunga le pese le a Savea. Wha mawai ma le tunu ure nei fo i vaenga le aso. Whafta iat Samoa. Mo le talia ina fo i o le leo. Whatu vai tono lo mauta mo lo lawa. Tapena foi e tonu o lo sa, o tonu o lo whalewhingaruenga, o tonu o lo ofisa. Ia po whela wale mea sa e whaafonga mai ai le nei aso. Whaaftai tele te mamtina mātutua o pa anga tō tino lava nei aso uma. E mawai manuia, e mawai whautuanga lelei. Ia o le toa tele o le au vale i e whio sui mai lunga pupungi mai o lato mata me tunou whaafonga le tunu wa optu sa ona pela i ese si adu alu ala ni whaafito aia o le au wala ma whaapea mai o e la le nalo tata tua ia tuto ona e alu ale o oye with your own guilty conscience you know who you are and just lulua i amani ni vai alo ulu o e la tau i na ma o tau umana whapena ai na o i la tau genuine comments and genuine people that I know supporters and ma lo whaftai il sapati mo o tau ia manuia fo i aso ta mā mo o tau taito lua ma o tau ta mā tua se mea lofa mo ta mā ia whapena fo i ia le tulanga o le lei al tau mafa le lei al tau mafa e maltala i le isi fafine na o le matua le whaalongo e lon tō lua whamailol tala al te malo ia tiao Savea lea se meo te whaia ia whaalongo i lo tō lua ia tiao nau whailole iai mai al vautuanga e toi whaataitai ona e whaatanga moe fo i lea vavale i le pō la e te moia ta ngulu ama mo ini o mata. Ai whatai tai ona e moe vavale ma tau se ngō sisi whawhine po sisi teine. Na e wa aila i ai le vave le oso lunga al fine. Whawhangu o emwhe mai. E alau tarali. E alau tarali. E alau o na whawhangu o emwhe mai. O le gai whau, le lau kala lenga whai ngai ia o lo su e poi le finga le. Ai le lo. Io mo le ai kia nga se lo i pe wha longo mo il finga pe le anga kalingo le finga. Talo watu le uso. Ia nuu. Ia po le fionga fo ia Savea tama. Ia lo le male toa. Ia male fretua ia ana. Ia mo so lua fo i ainga. Wha mo o lo. Mo le manuia mo le fifia. Wha mo le fo i la so tama. I la fionga. Savea tama nuu, ia,
ma su tau ainga. Ia lava le tau mafa, ia le lei mea ai, na kongu ana iai. O le tala atu le nā ma le whaaloalo, a banga le fo se leo ua. A le tonu po se pati o sala, whatawhia i nuu le ai ngā e le intangata na o aitu e le ini fōri, e ei ngoa a le ini fōri. Pese lea Savea, mamoli e tuelo whaanga mautou ma. Happy Father's Day, ia, malunga fo leo penga te whailangi o loo mafuta mai ei tangata le lei, i le lalolangi, i oe, vaenga e fio le lalolangi, alofa te le atu Savea mautou. E mana tua pea oe, ia, ai ole asa vali foi. Ma mana tua, le Polo Kalambe a le Tupulanga Talavou Youth Coco Show on Radio Samoa at 6 o'clock. Simon, ia Paul Talinga foi a seu manu i mananato foi vai. Via tele el tatu tunu Savea prestata malelangi le lua i se yuli le bali to Al Harrington tu munuvao tangaloa muritalo lavea. Soifua alofa tele mo oe. Mo oe le mawhaina uma. Ta oto i fwoi le pōngisa, e whaangalo le whainga tā, e mana tua pēr o fōlinga. Ai ona ulo ualofa, o oe le mawhaina uma. Ua o iloa wa e alu, ai whainga tāna ngalo o ilo ufatu. Tau mawhai e whaangalo, ai mana tua pēr o e se aso. Pea o tau talele sao, e manu malo la lau manao. Ua o iloa e alu, e whainga tāna ngalo o e lo ufatu. Tau ane o la uva ai, o loa tutu whaatasi mai, ma la ufa alonga wa e whaatofa mai. Ai tu maua lo lofa mo oe, i o uaso o te toe. Ua o iloa wa e alu, ai whainga tāna ngalo o i lo ufatu. Tau mawhai e whaangalo, ai mana tua pēr o e se aso. Pea o tau talele sao, e manu malo la lau manao. Ua o iloa e alu, e whainga tāna ngalo o e lo ufatu. Ta oto i fwoi le pōngisa, me whaangalo le whainga tā, ai mana tua pēr o fōlinga. Ai ona o lo ualofa, wa mafua i nei mea uma.
mawhai e whaangalo Ai mana tua pea o e se aso Pea o tau talele sao E manu malo la lau manao Ua o iloa e alu E whainga tana ngalo o e lo ufatu Ai whainga tana ngalo o e lo ufatu
I used to hang out, playing ball, listen to every hall. When you needed some stuff, I'll take you to the big mall. I can't forget the times when I take you out for tea. You left all night, and I was feeling like a winner. Never in my life had a friend like you. You're number one group, and I know you found the group. She was like a homie to me, and I really miss your sensitivity. You gave me so much when you told me the news. She was leaving town, got me thinking the blues. You told me, I'll see you soon. I'll be back. Now I'm back, and I lost track. I wish I ever told you the way I feel for you. I should not wait, but now it's too late. Now why it's like this always happen to me? Name is my biggest enemy. Lonely, I miss the lonely. Lonely, for my own. Lonely, I'm still lonely. Lonely, for my own. Once another week, fall time is September. My heart gets a 12, then I have to remember the fun we had. Your love was super, but it makes me glad. You are the only one who can set me free. You can't keep me away. I feel without me. Can somebody explain me? Blame me. Gotta win myself for my memory that causes pain. Again and again, baby, you was more than a friend. Without you, it's not you. Cook with everything straight, you come spoke to. You was like soul food and real soup. Any problem, they came about you. I never forget that time we met. The days that we got you, why are we friends? And now I know I love all happy day, but you gone, and I gotta move on. Lonely, I miss the lonely. Lonely, for my own. Lonely, I'm still lonely. Lonely, for my own. Lonely, I miss the lonely. Lonely, for my own. Lonely, I miss the lonely. Lonely, for my own. Lonely, I miss the lonely. Lonely, for my own. Iya. Kuku, bako. Sole pemisi dia bako. Dia lah lo bako. Eh ya lah keke aku pasti anwa. Obat kaan bako ah. Bingi. Sama ipata sa umpa ai. Patala pop apatala tinjele mana oi. Ai tasila bale pato o jen mana oi. E alla mai la pa ile tani mai. E ota tule bai ma au ai. Au i o ai mai tinjele au ai. Ai la bale pato o tai. O opa lo uafu o tele mana oi. Sauble pato nas aang sasa ile ambo. Bo omaneka apoka fiu lava ele ango. Oka sunga pakola apingi oi elango. E koi ma i akala afanga ele kam. Ngakau sita asusu oi ilo olanga. Ai uwale loa uwalaka ile mala. Ke maualoa oi pako fula lo maka. Opalo kau fa ase e opalo kau lama lama. Soli bau mai va ai so mai wa ave elango. So ingu miki mai kuilunga fasi palau. Pako fa umalu pako hamo kalo fai le ango ang upog saba iyo o ipango mea lele a nice pako. Aluma ave ile fale fa kiki e mai lau ka mari kung se kube i kapako. Belolo ulu ile ako. E kolo kama ipako leo le kele o aso. Ai kasi singa ponga e masawa pi e ano. Sama ipata sa umpa ai. Patala pop apatala tinjele mana oi. Ai tasila bale pato o jen mana oi. E alla mai la pa ile tani mai. E ota tule bai ma au ai. Au i o ai mai tinjele au ai. Ai la bale pato o tai. O opa lo uafu o tele mana oi. Falongo de kala apa ku fe mai onga ye fi ile kama pa ku so ia se ulia ke manga oi poki oi de ma fa apinga onga winga susui mai le o si mea folingo le pa ka fa se a e falongo lo mea fa te bo lo wika ka ka pe ave e luka se ole kala ku le ma fa fa le fa alu alu fo si le maso fa ngale pa ko se ole anki la le o kalo ia la salu kalo kalo yo ba ilo le ke au so bongi la vale be si ba ai au fengi pe ku sa pa abe ya kengi mai le pa ko o le maso asime la apingi lo ma pa ko vale ya ambio vale ya Sama ipata sa umpa
ai sau ua mau Kukuro o moa ai la ala mai o mga makaukau O Mr. Bean mauso sau o pato o le lau lau Pato tasi pato lua fa sa o vai matua No fo sa fa apio le tua o pato o surto o lua E valo ona au pato na fa apele pele i le tele o asu Wa uma ona ai pato tu e au la tapi a mai katu E tauta ma i pato sa o pa ai i ai Pato la o a pato la tise le mana o ai Ai tasi la vale pato o te mana o ai E ala mai la va i le tani tani mai E o ta tenu le vai ma au au ai A aki o a au mai i te le au ai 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 la vale pato o te itai O opa me uafu o te le mana o ai Ior gala le ai pako O vake leang o le pako uma me uma fo i loi mata wa uma ya oi wale oi se me o totoe fa tu sai oi tu kusama oi la uma si o foi uma ya sina oi e fai ma alunga pe o moi o te alu i fo ya oi o te i fo ya oi le next time yo totoe ya e avea sunga rosa mo oi ya e avea sunga rosa mo oi mata ele uma toi fo Sarona, dia te patasi hani iyo kuponga Lelo fai ua mata ngofi Pe
o falongo isi pesima sa we o po mai ma e kisi tasima le la sulu ke ai uole ma fa lo la le fa na be ai tu ma feel see your feel my na o loi mata ele uma so for mai uole ma fa Sai me au ke songa kangi fa penga o mo fai fa la fiking out yai ya mo fafu sai